Zdár, Xabro. Ježišmarja, sa prepnem k tým pakám do Discordu. Ja som ich mutol a... Oh my god. Som tu. Ahoj. Ja neviem, jak ja som vás mutol, ale aj tak som počul Johnnyho Suck My Párok. Jako, neviem. OK, dobre, tak toho, to je ako seriem na to, ako som bol mutnutý, akože tak mutnutý, jak nikto nebol mutnutý nikdy. Ale no. Dobre teda, no, ako. Sorry za to, banda, sorry za to, ja som sa potom hneď vyhodil z rumky, aby ste nepočuli Johnnyho hovoriť svoje kliatby. Vítam všetkých, zdár, teda Xabro Mafa, samozrejme, hrali sme doteraz, Subsistence, bol to nážes. A možno zastreamujeme, uvidíme zajtra. Ale vítam všetky Skvárky, Zero, Miklas, neviem, či štínem všetkých, Aliho som zdravil, Patres, čau, ahoj. Vláďa, čau, Petr, ahoj. Feder, to bude dôležité, ver tomu, že to bude dôležité. Dave, to aby si z toho vzal víc, no, jako bol som si po spodné prádlo, lebo, jako myslím si, že v čete väčšina ľudí ma pozná, ale tí, čo ma nepoznajú, tak jako definitívne... Hey! Tieto hry neznášam, nemám to rád, proste bojím sa aj v 7 Days to Die, takže toto tu je pre mňa absolútna nočná mora, ale keďže je víkend pred Halloweenom, tak dáme Kvitku, ahoj, Zatár, Robko, Savier, dúfam, že som pozdravil všetkých a priebežne, určite tam byla aktivní. Kvarky zdar, dobre, ježišmaria, mne to aj mobil ťuká, no výborne, všetko je OK. Dobre teda, ja som hádam, ty vole, počujem samopaly nebo nieco? Jacku, tady sme ti dali slepici. Ono to žije. A preto, no? To nebol samopal, to bolo, a to môžem zobrať ako? A pohľaď to. A čím? No Ečko, stlačíš, on začal trepe krydlami. Áno, tak trepe krydlami aj bez toho. A Ečko mi nefunguje, ty vole, mám to dobre nastavené ja. Akože približne, akože tak, no dobre teda. Dobre priatelia, jakú misiu ideme, ja sa napijem čajičku zatiaľ, pretože pôjdeme na kasíno, chcem vás obrať o body. Ticklon Street. Štepa, ahoj. Takže, čo bude dnešné kasíno, lebo neviem, či je tu Noel, tak ja som to zatiaľ pripravil. Spustím to na 2 minútky momentálne a ide o to, kto neprežije proste tú misiu, ktorú teraz pôjdeme. A máte na výber 5 možností, samozrejme každý môže zvoliť meno. Myslím, že iba jedno, takže asi tam nejde voliť na viac mien. Alebo posledná možnosť je nikto, že prežijeme všetci. Takže ja to spúšťam, priatelia, na 2 minúty teraz. Nechceš to zmeniť, kto prvý zhebne? To bude lepšie. Neviem, kto prvý. To je jedno, veď sa chápeme, ne? Ja som... Spúšťam teď. Takže... OK. No a ja mám dať teda ready? Nebo nieco? Čtraven. Ešte ne, jo, počkáme, ready. Nech sa to... Tu? Multiplayer? Ready? Mm-hmm. Som ready? Neviem, či som ready. Ja som level 1, prečo som level 1? What the... OK. Ty ready a jdeme. OK, tak som dal ready a už teraz som dosraný. Vojta, ďakujem ti moc. Ďakujem ti moc za subscribe. Ešte 2 mesiace za subem. Už bohužiaľ končím. Nevadí, kamarát. Ďakujem aj tak za podporu, ako si dal. Díky moc, brácho. No, načítá se to, ty vole, už teraz som posraný, hrali sme to včera o polnoci, chvíľku, ale nechceš vidieť ty trenky, kámo. DJ Dani, nazdár. Oh my god. Neviem, dal som si teraz jedného Jamesa, dúfam, že to pomôže, ale asi si pôjdem do ďalšieho. Kasíno, beží. Som tady. A ešte beží, počkaj, ešte beží kasíno, ešte nikam nevyrážame, musí skončiť kasíno, aby to... Čo si mám zobrať teda ja? Baterku. Baterku, tá je tu. OK, to mám. A potom? Nieco, co chceš ovládať. Poberť. Poberť, čo musíme takto vyházať dovnútra, to je jedno. A keby som si dal medicínku ja? Ja nechcem len ten ďal. Nepotrebuješ. A čo mám zobrať? Počkaj, to skličko bolo včera fajn, to sme hľadali, že sperma na stene. Ja. OK. Tak mám skličko a baterku, to je všetko, čo mám. A sú tu nejaké hodinky, alebo kompas, alebo čo to je? To je len na úkol, keby náhodou, zatiaľ to netreba. Zatiaľ to netreba. Potom tu je nejaký čínsky papírek.
to je fullu, to keď budeme chcieť ho vyzvať, aby niečo urobil. Aby niečo urobil? Mhm. Keď bude lenivý a sa ho nebude chcieť, tak ten fullu papírek ho vlastne... Taká katastrofa, co včera nebola, krevienka, myslíš? Ojejejejejej. Spirit zober. Čo? Jaký spirit? Koho? Spirit box. Tento tu? Toto tu, čo tu bliká? Ne, vľavo, tu vysielačku. Ne. On nechce mluvit. Ja nebudu mluvit, ne. Lebo, chápeš, bude tam duch, čo ma pozná po hlase, je hotové. Pôjde len po mne. No tak si zober tento teplomer, čo je na zemi. Ja teplomer je rád. Na zemi, za tebou. Cože, kde? Aha. Počkaj, je použitý? Kým to chytím do ruky? Len rád. Vnútri rád. Lebo ja neviem, čo ste tu robili doteraz, lebo som len počul Suck My Párek a podobné veci. To uvidíš tu teda. Saldok, je to Fasmo, ne? To je Demonologist, alebo ako sa to volá, takže tak. Dobre, kasino skončilo, ja myslím, že môžeme ísť na to. Neviem, aké sú stávky, ale kto ide prvý? Ja kde, som tady. Kde tam teda? Kde je Jedulka s tou svojou sukňou parádnou? Tady v baraku už. Počkaj, mi to nesvítí nejak. Kde je v baraku? Ktorý barak to je vlastne? Jeden jediný. A ty s čím behám, Jedu? No s tým. S Taškou. S tým, co ty s tým padlem. S Taškou z Teska. Prečo idete hore? Prečo idete hore? V rovnakých aspoň... rumkách s tým istým. Kto to je v tej maske? Žolny. Kde je to Carlos? Ne? Ja som tady. Kto má zelené vlasy? Johnny. Johnny? Ježišmar, tak za ním nejdem, on to nevie hrať. Carlos, kde si? A tady. OK, dobre, Carlos. Idem za Carlosom, ten to vie hrať. Tady to okay, je dole. OK, už sa bojím, teraz už sa bojím. Teda v takové té prodloužené místnosti mi to tady pípalo, ale... Joj. Joj. Maria Room. Tady je. Maria Room. Kde ste? Tady, Boha, nenechávajte ma. Vy ste šli dole? Okay, ne, dole, rovně, přesto. Tadyhle. Tadyhle hýbe předmětama. Kde ste, Kristova noha, veď ako čekajte na mě, já jsem posraný úplně. OK, tu jsem. Dobré, bežím. Mám dvojku. No, jedu, na čo jsme brali dva EMF-ka, keď jsem mohl zbrat platno, abo dačo? Jsi bohyně. Já mám platno u sebe, co dělám? Limbo. Já mám to sklíčko, ale... Ne, něco se posralo? Čo, limbo? Kde, čo? Tady je limbo. What the fuck, toto je debilná hra, toto. A tady nic není, to je jenom tohle. Teď ti to pípalo. We will come. Jdeme zpátky, tady nic to není. To jsem viděl na nějakých videách. Hojojoj. To se čtyřka tu smeje. Tady je čtyřka. Tak to je tady, ale. V té místnosti, jo. Okay, ty vole, kam se mám schovat? No, já si musím zapamětat unikovou cestu, okej. Okay. A ESGčko a toto ste zobrali, či len platno? Ja mám... Absolutne vám nerozumiem, o čom teraz točíte. ESGčko, no, platno. ESGčko to nemáš v češtine. To blikajúce, čo položíš na zem, to je také točiace, to je ESGčko. Ja mám to klíčko na sperma a ešte teplomer. Tu je 8 stupňov momentálne. No, super. A okay, cez klíčko nevidím nič. Jaj, boha! Ne, okej. Dobrý, ja som jenom rozdielal, volaj, klid. Povedzte mi, Johnny, prečo si sa prezliekol za ducha Boha, ako... Posraný Raymond. Posraný. Are you here? Chloe Raymond, please talk to me. Prosím. No, nemáme zbytek kramu, musíme pro ní. Je spirit box pozitívny. Jo? Ječko, dôkazy. Čo mám urobiť? Ječko, dôkazy. A očkodnú spirit box. Spirit box, jo, ok, cool. Dobre, máme. Ha, viem to hrať. Čem, ale to ne. Kam idete? Povedzte mi, kam idete? Ne, že všetci odídete a tu ostaneš sám. Idem po ESGčko. Boha, debil. Kde? Čo? Kto? Prebehol cez mňa kreten. Kto? Boha, ešte ja mám pumpu. Ja som s Carlosom. Aj... Carlos! Boha! Ty vole! Okej, nehrám to, tu budem pozerať dole do zeme. Fuck, ty kokos, ako prvé trnky v ryky. Dej mi to sklíčko. Chceš to sklíčko? A čím to vyhodím? Čo? Géčkem. Okej, daj mi tú lampu, tá svieti pekne. Oh my god. A tady projdu. Hele, útok je, když ti začne blikat baterka a...
začne funět, takový divný zvuk to začne dělat. A to bylo čo teraz toto? To nič, ale bylo len... To jsou... Cool. To jsou jenom, jak se tomu říká? Ozvěny. No, takový... Jako nemá smysl měnit si teraz stránky, ty to už jsou v prdeli. Okej, dobré. Ohniček, nič, pohoda. Tak zapsi, absolutně. Ty kom něco spadlo, byš to zkontroloval. Kde? Jo, on tu hádže, treba to kontrolovat. Čo hádže, posouval tu krabicu, potom nevím. No. Kolik to bylo? Něco. Jo, ty to držíš 4, dobré. 4. Mám zmerať teplotu někomu? No, počkej, Johnny, mluv. No, rozprava, hej. Stále 8 stupňů. Ale sfukl svěčku, kretem zasraný. Cože? Mám narodky? Mám si něco želat? Oh, ty vole. Please painting to canvas. Drž večer, Raymond. Čo? Raymond, please painting. Ježišmarja, viděl jsem Jirulkinu sánku znútra. Akože toto teoreticky stačí už keď pojete do kamiona pozerať cez monitor, hej. Jako ja bych šel. Tak běž. Lebo to naužíš veľa roboty. Ne, prekonám sa, to vydržím. Ja jdu hledat teda. Čo, kam? Idem s tebou, kde si? No, počkej, ten vylúči dačo. Kto vylúči? Počkaj, ja nemám to skličko na sperma, keď niekto niečo vylúčuje. Neviem, kam šiel Carlos. Carlos, idem ti svietiť niekam? Jo, já jdu pro ostatní věci ještě. Pojď. Johnny, drž se. Bod mrazu vylučujem, hej, lebo to je... Bod mrazu vyluč, lebo bolo tam 8 stupňů, já to meral. A pozri sanitu, Carlos, jak jsme na tom, či netreba tabletky. Hej. Jedlka jde s námi, proč jde s námi? Bol SGčko. SGčko? Okej. Sak maj, duk. Dobre, ja si dám lieky, určite ich potrebujem. Čo, jak som na tom, sanity? Ektoplazma to určite nebude. Som skoro full, ako to je možné, by som sa dosral teraz pred chvíľkou. Máme kamery, niekde? Áno. Tak viem, když je niekto vedle vás. Hange kamera. Okej, som tu, vidím to. No, buď tu budú otisky, alebo to bude platno, alebo to bude... Má otisky, má Gacek hlavničku. Máme iba, no tak idem dole, no ale nejdem tam sám, poďte. Tu je na zemi spermaklíčko je na zemi. No, tak. Ideme? Gaco, máš místo? Neviem, povedz mi, či mám. Co chceš? Ty to nepotřebuješ. Vem si tady kříž jeden, Gaco. Kříž? A co s ním? To je live navýše, keby na odozal točil. Asi nemám místo, tak čo, vyhodím teplomer? Jo, ten nepotřebuješ. Okej. To nebude určitě. Mám kříž, a co s ním? No, když bude útok, tak ho drž v ruce. Len nebude. V ruce, jo? Okej. Okay. On ti zničí ten kříž a ty prežiješ. Fakt? Jo. To je live navyše. Haha! Hošik, dostavil blbě? Piči, ty krava sprosta. Nehreš? Musím. Pohaveď mi rovno, jak si vybehla. Ty vole, pumpuj. Čo tam hráte za hry dole? Oh my god. Kdo má tu lampu? Jo, ty máš. Já mám. Koukni na dveře tady. Na dveře. Já! Něčo! Ty vole, co to je? A já jsem si mal dať asi ty tabletky, nevím, máte někdo ty tabletky? Ne, v pohodě. Všichni jako Frej jsem v pohodě, ale v reále jsem na hovno. Okej. No to musí být otisky, nebo něco, lebo... Mám hľadať otisky teda? Niekde? Jo, na čom? Na tie krabici, lampou. Ne? Teda, ne? Však ty ju to uhýbala. Vypínač, krabice, dvere. No, buď to je EMF-ko otisky, alebo to je... Kto? What's so go? Neviem. Alebo to je plat. Ale väčšinou s tou lampičkou, tak väčšinou to sú buď kliky, anebo vypínače. Kliky okay, a vypínače. Kliky som pozeral. Klika byla v pohode a vypínač je v pohode tiež. Takže dobre, neviem, či nepôjde po mne. Jo, no tak drž sa odo mne ďalej, ty vole. Počkaj, ten kríž, kde mám kríž? Cool Raymond is painting to canvas. Cool Raymond, are you here?
počkat, potrebujem viac spodného prádla. A sperma tu není? Počkaj, proč nemám kríž? Sperma nebude, lebo to som rovno vylúčil. Navštul co? Chloe Raymond, please painting ruka na vás, please. Ty asi blbě rozumíš. Já nechce kresliť, alebo nemá pastelky, já neviem. Počkej. Počuješ to, jak rozpadá? Odpočítával něco. Jo. On pojde po mne. Kde mám kryš, Dôležitý kryš? On pojde po mne, na tuty. A proč mi ten kryš zmizne, keď ho chytím do ruky? OK, posunul tam krabicu, posraný som teraz už. Ježišmarja, videl som Johnnyho znútra. To je horšie, ako vidieť ducha. Sak má jazyk, ty vole. Pozri sa mi tu. Boja ju mať do džubánu určite. Máš dosť. Nechodíš ešte, ako ideme preč, alebo čo? Jo. Po, tak počkajte na mňa, ty vole. Ona tam furt vrzga so stoličkami, nebo nieco. Ona bude, hej. On stiehuje. Nábytek přesně upravuje podle svých. Sťahováci, jo. Ale máme platno, ne? Jo, máme platno. Okay. Jako čo máme platno? Namalovala něco? Ano, máme iblis. Máme. Takže ducha. Mám dať platno, ale já to chcem vidět. Počkej, to bude na kamere, ne? Pojď pojat. Ne, na kameru pojď. Canvas drawing, okay. Pustím jako kamere, chcem to vidět. Čo namalovala? Mňa, že? Jo, přesně. Jo, ty vole, přesně. Trošku iné oči mám. Jak potvrď, ako v čom? No v ječku, ne? Ječko a... Iblis. A keď iba jeden duch ti mal ostať, Iblis? Iblis? Ne, neostal mi iba jeden. Čo ste ešte vylúčili? Platno. Nie. Tam dali naposled. No ja mám platno a mám spirit box. Vylúčil som ektoplazmu, vylúčil som teplotu. Že preškrtni to. A jak to preškrtneme ektoplazmu? Viackrát tlačíš na to. Aha, dobre, ektoplazma a teraz mi ostal Iblis, Hantu, Thai a Yokai. A ešte teplotu, preškrtni. Teplotu je, ok, freezing. A teraz mám tri, Iblis, Thai a Yokai. No. Odfajkni platno a ESGčko a Spirit Box. ESGčko? No dobre, Iblis, jo? No. Confirm. A Iblis. Jo. Potvrdit. A teraz môžeš čas ducha hľadať, mŕtve krysy ideme hľadať. What? A siluet. Čiže ten, kto má skličko, má dva úkoly a my ideme hľadať krysy. Jak? Ako by sme nevyhrali? Nie, to je len prvá časť. Oh my god, toto je debilná hra. Dajte si tabletky, jedu, ty kde si utekala? Koľko ja mám sanity? 58, ja som úplne na sračky, daj mi lieky nejaké. Počkaj, ja hodím tam ten lampáž do ryti. Zec to, celé to zec, ty vole, daj si. A na krysi, keď ideme, tak tí, čo idú zberať, tak si nechajte len lampu, respektive baterku, ostatné vyhačte len. Áno, Gacek má ešte kríž. Ja mám vyhoď kríž? Tak, nechaj si ho. Kríž si nech. A lampičku na to, tú ružovú, tá je fajn? Nie, tu vyhoď, preč, to nepotrebuješ. Skrát, tak dobre svieti. Ale mám krysu. Proč ja mám zase dva úkoly, ty vole? Musíme najíhovat ten hrnec, do kterého hodíme. Ale jaké krysy máme chytnout, nebo jako... Je krysy, musíš hledat krysy v budově. Jako upřímně nesom hladný, jako já jsem jedol. No, jako my jdeme teraz... Koupelně není nič. Teraz nastala etapa, že ho chceme vyměst, takže musíme najít... Ježišmarja, jedlka, viděl jsem tu tvoju pavučinovou sukňu. Vemte tu krysu někdo. Kde? Tu je kotel. Kde je kotel? Ok, mám jednu krysu. Čo, ideme to variť, alebo čo? Aj, hore kotlík oproti schodom v izbe. Mám čas 8:45 a jdu hledat tu siluetu. Oproti, kde ten kotlík? Hore, hore izba oproti schodom. Hore izba, do kotla? Tak, o vážne! Varíme krysy. Ježišmária. Koľko máte krys, 3? Ja neviem, ja som tam hodil jednu a som... Ja taky jednu. A musím sa ísť nadýchať čerstvého vzduchu von. Ja mám tretiu. Dobre. Kolik bol ten čas? 8:45. Čo? Bol splnené. Jeden. Ktoré? Že aký jeden, čo? Ječko mám stlačiť, tam to je vidieť, ne? Ne, čas bol splnený. A krysy boli splnené, ne? A teraz?
Ještě čekáme na postavu ve stínu. Tak to nechcem vidět, tak jako chcem to vidět. Co hledá ten Karel. Karel, a čím to hledáš? Tím sklíčkem. Ok, a kde jsi? Našel jsi to? Tady. Ještě ne. Bude nahoře v tom, v té ložnici. Já jsem to prošla celý. Věděl, že by byla v koupelně. Ani dolů? Není? Mm-mm. Bude nahoře, v tom dětském pokoji. V skrini? Není. Jo, vidíš, tam jsem ještě nebyl, v dětském pokoji. No. A tady není dětský pokoj. Mm-hmm. Ten je vedle. Na balkoně nebude. Hezky. Je tady ten dětský pokoj. Nebude třeba se větrá. Třeba se jí větrá. No, tak víš, jako keď 100 rokov zatuchnutá. A tady je jenom ten čas? Ježišmarja, creepy zajac, hotové. Tady je 8.45. Neko, nemáme si chlipnout z toho kotlíka nebo něco? Ne. Daj, daj. Jixi! Díky, jsem ho zvrátil. To je tady fakt nikde není. Žeču, myslel jsem, že to nikdy nebudeš rád? A, mám. Kde? Hotové, takže nastavit čas, jo, na hodinách. No, nevím, počkej. Jo, to bude čas. What? Jako, co robíte? Vy se... hodiny. Hodiny? Teraz treba najít hodiny na stěnách. Okay. No, tu jsou, mám. No, a na stavání 8.45. A čím? Aha, 8... Ečko a kvečko. Ne, Ečko a kvečko nejde. Dčko 8, 8.45? Mhm. Takže 3/4 na 9, po našom. 7... 8... Ne, počkej. 45... 8.45 mám. Ještě jedné hodiny potřebuji. Proč mám bolivý pocit, že budu dolů? 3 hodiny? No, ne. Že jste... To prdne, že jste nenechávajte ma to samé, jo. Kam jste šli? Tady, pojď za mnou. Okay. Máš je? Aj. A? Mám jsi dole, alebo kam? Mm-mm. Ne? Jestli začne zvonit. Hrana. Uo, čo? Kde? Kde? Počkej, kryš. To je už vymetěný duch, už je prázdné. Už pod to není. Pod auta. Už jsme ho vymycili. Čo jsme ho? Vymítili, pojď do auta. Máme hotovo, vyhrali jsme? Jo. Kdo přišel o body, teraz já zjistím, kdo stavoval, že umriem já. Je hotovo, ideme do auta teda? A já jsem šel do stanu, okej. Okay. Takže do auta a leave, jo? Ty vole, my jsme prežili všetci. Jako neverím. Confirm. Neverím, že si nebola. Dobre teda, kasínko. Počurovalo som sa na Jixie. Ja by som tam rozsvietil mafa, len taký fukot. Jejaj, wait, ono bolo kasíno, bolo. OK, takže kasínko, na Gaceka bolo 24%, pozor, na Carlosa iba 2%. Vyhadi. Ale iba 2%, ne? Ako verili ti ľudia, že proste prežiješ. Jo, napriek tomu Jedulka vedie v našej tabulke, pretože 57%, čo je dvojnásobok Gacka, čo som v šoku. A Joe, na Johnnyho bolo 15%. A na to, že prežijú všetci, bolo iba 1% a všetci tí ľudia vyhrávajú. Ale oni to špatne pochopili, Gacku. Oni ako si mysleli, že ja prežijú ako jediná. Ne. Otázka bola, kto umrie. 57% si fasovatý. Ja volím výsledok teda, že nikto, prežili všetci... Zvoliť výsledok, nikto, všetci prežili, dokončiť predpoveď. Hlasovali traja ľudia za nikto, 1% iba, ale tí proste vyhrajú kvantum bodov. Blahoželám, pravdepodobne je to Kremienka, lebo tam dáva hype. Štepa ti píše, Carlos, ja som had. No. Kremienka, koľko si dala bodov? Nože povedz, normálne, ako chcem vedieť. Duško, ahoj. Vítaj, ako to ide? Dobre, zatiaľ prvé trenky v prdeli. Kacku, pripraven? Ne, počkajte, musím si skočiť na vecko, lebo chápeš, trenky v prdeli od tebe. Tak dej pripraveno, sa to spolu načte. Figurína, ďakujem ti moc, brácho, vítaj. Ktorá obrazovka je to? Stredná, medzerník, sklač. Stredná, jaký medzerník, co, jaký medzerník? Ja hodí rovno na tú strednú obrazovku. No a čo, mám Iblis tu, back, aha, ready, jo.
OK. Minutku, hneď som späť. Jo. A ešte po... Ja to špatne pochopil a myslel, že jako nejmíň bylo sazených jako na mě, víš? Jestli si jde převlíct trenky, tak to tady po tý půjde dvakrát. Pohaž, tu ho cítím. Jsme tam? Jo. Prosím, len neberme, sice teda za MF-ka můžeme na hospital zbrat dva. Ale ona je jenom jedno, to je MF-ko, myslím. Nebo dvě? Jedno, dobrý. Vem si mikrofon. Na vysílačku. Co by si mohl vzít? Kira Ross, no zase zapamätám to jméno, ty vole. Jak se jmenuje? A ti, tak... Kira Ross. Kira Ross, dobrý. Beru plátno a beru toto. A Gaco ať vezme to sklíčko a tu UV lampu. Asi jaký odskočil rychle. Hned jsem tu. Co? Máme tady kacka. Johnny, na co tu čekáš? Běž už hledat, když máš ten patloch. Na čo? Však počkej. To se nejde, to tady, to si to klesá. To kde jme? On mi to deje a jedu hledat. Vydrž, však jdeme spolu, si bojíme. Já si řekl, že jde čura a bude tam hodinu. No, jsem tu, ne, jsem tu, jak hodinu, čo? Chci mám hovorali zase silno. Dobre, Kremienka, 66 bodov, 6700, blahoželám, gratulujem. Spúšťam ďalšie kasíno. Spustiť predpoveď, kto prežije, necháme to tak isto ako sú, na dve minútky, kým sa vychystáme, beží kasino momentálne teraz, takže poďme, a čo si mám zobrať? Baterku. Baterku mám, a tá ružová lampička sa mi páčila, alebo ten Sperma Finder, ten je fajn. Celkom, Jixi, buff. Na nové trenky, se sloníkem. Jako, čo ja viem, že sloník, či je nutný sloník, ako vieš, no. Ja sa nechcem sadzovať teraz, ale neviem, či by mi to nebolo veľké. Dobre teda, preskočíme lajnu. Když si tvrdil, že horovku hrať nikdy nebude. Jako, ono je to tým, že Jameson, chápeš? Jameson a Halloween. Jdeme? Ja nemám, ja mám iba Sperma Finder a baterku. No tak to ti stačí. No, jdeme do nemocnice, takže to potrvá chvíli. Tu ružovou baterku má někdo, lebo ta byla super. Já mám. Chceš jí, já ti udám. No, jako vyzeráš v tom dobré, kludně. Ale já bych šla. Neběhajte tu jako, ale povedz mi kam. Ježmarja, koliko krví. Já bych to šel asi od zhora. Já jdu za Karlosem, Karlos co robí. Jo, pojď sem. Počkaj, ještě stále beží kasino, hej. Stoj, tu, zvráca, sem, kde jsem já. A tě nějak ještě nezabije, dokud... Jo, to kým najdeme toho ducha, to ještě potrvá. Hovno. Je to tu velké. Už teraz viděli, kam jdeme, tak mají na povedu. Ale co, pojď sem. Kam? Furt tou chodbou do zádu, jak jsme přišli. Do zádu. Flyfighter, díky moc, brácho. Subscrash, 14 měsíce, neuvěřitelné. Kde? Tu? OK, díky moc, kamarád. Vidíš ten nápis na tý zdi? Ne. Z boku. Musíš z boku. Crazy, jo, vidím.
No, tak no, zmačnu vešku. Ah! What the fuck? To... Jsi debil, jsi debil, víš to? Jde znova na záchod. Kokos, ne, ale... ne, já přemýšlám, či mám nějaké tabletky na srdce doma, ale asi nevím. Jameson. Ale tak to vezmeme od zhora dolů, ať to máme... Jasně, ale můžu neukazit debilné nápisy. Bacha lopta, bacha lopta. To je balón. Doma to je EMF-ko? Já idem. Jo, ne. No už teraz absolutně nevím, kde jsem, takže když nás něco napadne, já nemám ani ten kříž. Teď nepotřebuješ ze začátku. Jakže ne. Povedal Carlos a teraz jsem umrel. Dobré, jako čo máme hládat jako ideálně? Aktivitu nějakou. Aktivitu, já mám iba baterku. Počkej, mám ještě Spermafinder. No musíme najít tu místnost, kde je. A to Spermafinderom nenajdem, čo? Mm-mm. OK, cool. Tak si dám baterku. Takže tady nic, dobrý. Takže horní patro máme v pohodě, takže můžeme dolů. A bude dolů v Marnici, bude. Ne. Marnicu, ne. Ne. Gacku, víš, že ten první se mu většinou nic nestane? Tak ma pustě prvého. Ty vole, kdo tu spí? Okay, tak asi mrtvoli, ne? Nebude. Ne, Marnice nič. Tak toto vyzerá cool. Však, kdo má teplomer? Nikdo. Pozri, pozri, pod tou dekou nič není. Není. Nikto ho nezobral? Já jsem mu to zmizlo? Nemám teploměr. Co ono zmizlo? To mizně, mizně ta deka. Ne. Tak jsem potom teplomer. Pozri na stream. Jako mizně ta deka. Jako teraz viem, je to duch, je to buk. Já bych si dal kus Elia. Je tu něco? Počkáte na mňa. Ty si... Tremienka Kriš si zobral, nezobral práve, že teraz pôjdu stávky na mňa 60%, že... nezobral, lebo tam žiaden Kriš nebol, aha lopta. Tak tady je Johnny, dozadu jedině. Ideme ešte hore skúsiť, počkaj sekundu. Hore? Keď som tu, hej. No boli sme aj dolu a nič ešte. No tak ešte tady to pokračuje dozadu. A tam som bol? Úplne vzadu? Hej, hej. Ja som to obehal celé už. No a tam, kde bol ten creepy? To ako to bolo nič? Ne, to je... To je len práve vizuál, že by. To mi je divný vizuál, ako... Tady teče voda. Kde? Tady. Ty koupelně, jak jsi byl? Jo, to nic. Ne, to si někdo oklepává u pisoáru. Mamo, pod B4. Pred schodami hore dolů. Hej, Veru, nečudoval bych se. OK, tu je. Gacek, to je single, tak můžu dělat serii na YouTube, kamarád, ne? Boha, debil. Rovno pri mě kretem za strany. Tu je, kde? V této chodbe. Tu. Kde? No tu meta, ty mi... Neviem, niečo ti pípa, Johnny. Asi no, vysoký tlak. On. No, nie, pumpa. No tak kresli nieco. Počkaj, ja si vyberiem Spermafinder. No tu môžeš hľadať, že? Aj keď skôr je tu sami štvorka. Čože sami? Ne! Pust ma dnu! Boha! Proč tam hráš? Ja som to otvoril, on sa to zavrelo samo. Tak on môže zatvárať, ešte pozor. Johnny, tak mluv. Okay. Boha, jak sa volal? Kyraros. Ne, kto, kde? Co? Kyraros a River. Prečo mám rozmazané videnie? Prečo mám rozmazané videnie? Kyraros, talk to me please. Are you here? Mario, to sú nápisy po rusky, toto neznie dobré. Chcelo by to sviečku ešte preto platno. Kyraros, are you here please? Please talk to me. Je tu chlad, je tu kosa. Kde? Aha, OK. Tady. Ale... Kyraros. Počkaj, ja mám pozerať kľúčky, ne? Kľúčky. Teplota. Dukazy teplota? Počkaj, ja sa zaším nekam do rohu. Kyraros, talk jo, to me, teplota, máme evidence, teplota je freezing. Are you here, my friend? Please talk to me. Temperatures.
Oh my god, ja, videl niekto vypínač, že ho obzriem s permafinderom? Canvas? Kira Ross? Please talk to me. Talk to me, my friend. Skús povedať sa, ak má párok, to fungovalo. Nemôžeš duchom nadávať, lebo ideš. Lebo ideš? Aha. A ja som teraz nadával to ako... No. Měl si zmačknuté voice. Nie, nie, pozor, on aj keď sa my rozprávame a nadávame, tak on to, on môže počuť. Áno, presne tak. Jedulka, ty tej hre absolútne nerozumieš. Please talk to me. Čože to chceme? Svíčku? My nemáme svíčku. Sviečku, hej, kuplatnú. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Musí svíčka není, řekla. Je, ako sperma som nenašiel žiadne, ako neviem, neviem nájsť vypínač, to je ten problém, že, lebo dvere som obzral. Sperma bude na zdi. Are you here, please? Počkaj, tu je nejaký vypínač, ne, to je nič. Talk to me, my friend. Sex, please talk to me. Ale svíčka tu není. V kamióne není svíčka? Ne. Gaco nemá svíčku? Mám, ale s tou sa hrať nechceš. Ja nie, ja chci, ja ťa chcem predhodiť. Sfukne, nech si dať svoj žele. Kremes, Vinco, nazdar, čau. Serpinku, ahoj, nekúkaj tým sperma Finderem na Johnny Horáči. Ale nie, aj trenky má suché, hej. Skoro. Please talk to me. Musíš sa podívať na oblečej. Ne, ako Jixi fakt dneska bude mať zasvietené v byte až do rána. Minimálne. Počkaj, dnes sa mení čas, hoši, ne? Mhm. Uuuu, creepy. Kira Ross, please talk to me. Netolkuj k nemu. Ne, nechce. Spirit box nič. Hele, a nemusíš tam bejt sám? No tak ako, necháme ho, ja klidne ho nechám, pozri. Dívaj. Dívaj, jak sa dosere teraz, keď mu vypadne spotrebe. Černé! Okej. Trenky číslo 2 v prdeli. What the fuck, ako ne, končím s touto hrou. Končím s touto hrou. Neviem, objavila sa mi rovno pred ksichtom. ESGčko. Fú, do prdele, toto musím rozdýchať teraz. No a teraz potrebujeme buď gin, alebo očistku. Kus tam hodit to, ten, jestli tam není pětka. Prečo ide po mne? Platno to nemôže byť, môže to byť ektoplazma, alebo EMF-ko 5, takže no. Poďte hľadať. No, EMF-ko tam hoď. Doma sklíčko. Doma ja sklíčko. Mám sklíčko, kde, a kde sa mám pozrieť? No. Tam. Kam tam? No tam, kde je Johnny. Kde sa mám pozrieť Johnny? Tady no, v tej chodbe musíš hľadať. V tej chodbe? Ako pozerám dvere, ste povedali dvere a vypínače. A vypínač nevidím. Dveře a vypínače, ale nie. Teda ty hľadaj po stenách výhonky. Sperma. Sperma fajterom hľadaj výhonky. What the fuck? Musíš k tým stenám blíž. Jak blíž? Že som blízko, jak to ide. Tu je hore niečo, tu je hore. A počkaj, tu je nejaký flek hore nad tým plagátom. No keď je nad plagátom, tak je to ono. Ne, tu není flag nad plagátem. Však hodí to Carlosovi. A však ty ho nemôže vidieť jedu. Ja ho vidím cez to sklíčko iba. Je to také biele? Je to no, biele, sperma, no. Tak je to ono. Okej, tak je ono. Okej, cool. Tak som vyhral hru? Ešte nie. Rajčo. No a co máme za další úkol? Dobre, takže sperma finder môžem vypnúť, hej? No, môžeš zahodiť. Nezahádzuj. Ne. Ja nezahádzujem nič, nikdy. Nevieš, čo sa ti zíde v survivali. To sklíčko je tady asi nejpoužívanější na ty další úkoly. To flag bude od tebe. Ale ja som to tam videl už predtým, ja som ale nevedel, že to je ten flag. Ať už si můžeš vzít kříž. Jak? Ne, idem bez kríža. No ja beru slúb, takže môžeš... Ja si berom tabletky. Počkaj, koľko mám ja sanitu? Minimálne 0. Minus 5. Minus 5. Počkaj, čo mám urobiť teda? Teda flek ako sperma, kde je, čo? Vy máte niekto... Ectoplasm stains, to sme našli teraz? Áno. Okay. Nemáme sviečku. Nebudeme toto dohodnúť.
pizdy. Spirit box response. No, dobre, treba nám fotku, treba nám časti zbrania, môžeme odísť. Johnny, 100% na sanity, jak to je možné? Ja ešte nežerem, neviem, že koľko mám. Mal... 74, som v pohode. Máme sviečku, tu je nejaký kompas, nebo niečo? Ne, môžem maximálne pohľadať časti zbrania, urobiť fotku, ale keď už urobíme fotku, tak niekoho z nás zabije. Takže neviem, či to má význam pokračovať, keď to neurobíme celé komplece. Jak jednoho z nás zabije, keď urobíme fotku? No lebo na fotku ducha potrebuješ, aby sa ti zjavil. No a? Čiže to znamená, že to bude útok. Aha. Dobře, ale když budeme mít tu zbraň, tak ho můžeš zastřelit, ne? Ale nie, tam nemáš úkol zbraň. Počkaj, já si idem pokryš, No, ne, jsem posraný, nejdem si pokryš. Ale zbraň máš pri vyháňaní ducha. A my sa tam nedostaneme, lebo nemáme sviečku. Mhm. Takže co? Co můžem udělat? No, maximálne pozbieraj tie časti zbrane a odfotiť ho, to je všetko. Ne, niekto pustil príhodný alert, Harry, idú do baráku. Otvor ma, Johnny, otvor ma. Počkaj. Tak to sa na... Hezky. Na Instagram o toho, ktorý nemá. No tak teraz toho, ako... Tak bude stále tam, ne? Kde sme boli, ne? Asi. Jo. Dobre, no, nemám kríž, mám len sperma sklíčko, takže serem na sperma klíčko. Myslíš, že ho odfotíš, tak jak je? Fuck you, bitch. Skurvená štetka. Ne, toto nerob. Musím. Ja neviem, ale Twitch asi bude proti. No tak mohli sme aspoň najít časti zbraní, než nás to. Hele, co mám? Urbanenka. Johnny, já ti opak přivolám. OK, tak keď budeme pri dverách. A niekto s krížem ku mne. Jak s krížem? Nemám žiaden kríž. Kríž nepôsobí, když ho drží druhým. Počkaj, ja idem pre kríž. Kde je auto? Bež boha, čo to nemá staminu, alebo čo to je? To je maximum, čo dokážeš bežať toto? Mhm. Aj. Tu je jak ja, ty vole. Absolutne presné. Oh my god. Ale věř mi, že kdyby tě něco honilo, běžíš i rychleji. Já se k tematické zahrát si tuto hru. Chcel by to mody? Ne, žádné mody, člověče, já už jsem dosraný teraz. Jedu, kdyby něco honilo. Či se bude hrát dnes něco jiného? Nevím, zatím hráme toto. Mám kríž? Mám, jo, mám kríž. Mám kríž, Johnny. Ty si daj toho rajčuva už. Jakého rajčuva? Čo? Jo? No ducha si vyber. Rajču? Jeďko. No, radšu, hej. Confirm. No. Proto tu nenajdem tu zbraň, že? To tady hledáme zbytečně, pokud to Gacek nemá označené. Vyhrál jsem? Počkej, tam nějaká postava, to si Johnny ty? Jo, to si ty. To jsem já, hej. Teraz treba tu zbraň hledat. Dobře, jsem s krížem tu. Jdu do baráku! Zase jsem vešel do baráku. Harry, s plnými trenkami sa blbo beží? Ja pozerám, že mi to nejak nejde. A čvach chce to. Bububu! Tu kabel? Počkaj, ja absolútne neviem, kde som. Johnny, kde si? Tu, za tebou. OK, tak kam ideme? No, hľadáme tu zbraň. Vidíli zbraň, to som. Ono to bliká na bielo, však jak tie potkany. Ja aj to, potkána som nevidel blikať na bielo. Mám prvú. Máš prvú, okej, okay, cool. A bude ešte dve. Nahoře nic není, takže to všechno bude dole. Mhm. Tam dole, u vás. Dole znamená co dole? A v krem, tomto, v Marnici? Ja tam nejdem, ty vole, do Marnice, ja nejde. Ja som v Marnici. To počul, pískaj to nejaké reťaze. No to je tady dole v Marnici. Kam si šiel, Johnny? Tu, ja idem bez baterky. Dopravo. Ja vypínam baterku, aby som videl, vieš. Okay. Dobrý, ani nahoře, ani dole, teda nic není, takže to musí být aj v tom patře všechno. Okay. Na jezli není nič. Jsem slepý, kurva, slepý jsem. Jo, jsem slepý. To je z toho chlástu. No tak jako, a tá miestnosť, kde sme boli, tam pokračujú schody dole, ne?
Tam jsem byl, tam nic není. Ne? Okay. To je ta márnice. Jako Spermafinder už nemusím používat, hej? Teda. No. Ne, ten už zahoď. Ten zahodíš. Ten už zahodím klíš. Mal jsem si zobrat tabletky, kretén. Hmm. A jak to světí jako? Bílé. Tak jako oblikává to lehce. Lehce to poblikává, já absolutně nevím, kde jsem, takže... O, mám, asi. No, tak to vem. Mám pažbu nějakou, jo? A? Teraz? Nemáme už všetky... Ještě jeden. Okej. Okay. Ježiš, to je debilná hra toto! A ještě nic nebylo? No veď to. Bude ma to sunda! Alebo... Tam si bol v exite? Aha, tam nejde sa dostať. Exit, ty vole, exit. Ja neviem kam bych šel, ja, lebo ja neviem kde som. A staminu nemám, takže som hotový. No, bude už len hore niekde. Jurios, nazdar. Budeme si z tento bíry. Ahoj, čau kamarád. Aj tebe príjemnú sobotu. Idem hore pozrieť. Kam hore? Kde je? Našiel si nejaké schody? No hej, ty schody hore tam. Počkaj, tady sa ide von, čo ma láka, silno. Zavreli ste niekto dvere vy? Na tie hore, na schody? Ne. Okej. To on tam vítá s těma dveřmi. A dole... Don't do drugs, presne. Dole v márnici otevírá a vysouvá ty pytle s těma metrovama. Ty jsi šiel ako Johnny cez to, tam, kde máme plátno hore po schodoch? Tam ja Kristajs nechcem. A parasuby? Mám, ne, nemám. Keby ma jeblo, nečo dobré. Dobre, ja to risknem, idem hore. No musí byť v marnici, lebo tu hore nie je nič. Ne, tak ale dole do marnice. A po schodoch dole? Mhm. Dole, hej. Ale tam som byl a tam nic není. Ja aj tu ten, čo spál, toho si pamätám. Ja neviem, že by to bolo niekde. Keď Johnny vypínal baterku, jak si ho vypínal? A flož len ľavou myškou. Jaj, ona, aha, jej to chvíľku trvá, kým... Ne. Si niečo videl? Ne, to zasičalo to svetlo, alebo čo to bolo, ty vole? Vole, to tady vykusal, vole, Johnny, vole, zolekla. Tu není nič. Není. Počuješ ty baterky, jak to tam to? Hmm. Tak potom nevím, ty vole, kde... Jej! Ne! Pojďte! Kriš, to je ta slivina, ty! Pojď ku dverám. Čo, jak ku dverám? To foď. Tuto je, predo mnou to je. Predo mnou to je, pojď. Ježiši Kriste, okej, šiesté trenky, okej, čau, ahoj, kde sú dvere? No oni sú zavreté, musíš behať. Ježiši Kristova noha, čo mi to dá, otváraj to. Otvori tie dvere. Neotvoríš zavreté sú. A teraz? Lebo on si ich zavrie. Ako? Ne. Dobre, skončil, skús otvoriť. Skončil, čau, ja padám, čau, baterka, ahoj, majte sa. Jako, fajn hra, videl som všetko. Ty hovno, okej. Okay. Že ty si položil panenku? No, minimálne. A... Karlovský? Cože? Že ty si položil panenku? Ešte ne? Ne, to už aj nepoužívaj. Dobre, fotku máme splnenú. Dobre, takže čo mám urobiť teraz? Nič, no, ešte ne? Tu čas bráne musíme nájsť. What the fuck, a tam bude ten, ja potrebujem tabletky definitívne. Aj, daj si tabletky a jedu. 49%, daj mi tabletky. Ale má 40%. Daj po mne. Ne, Karol, žiješ, kde si? Žiš, pozri, teraz sa kuď mi dostaneš, ani dnu. Lebo on zavrie dvere. Change kamera, máme niekde kameru? No, tam na plátno nakreslí nič. Žiš, ja sa kuď mi dnu nedostanem. A, už beží. To psí díry. Doď sa kolo niečoho, krúca kolo niečoho. Nestoj na chodbe.
Kolo stĺpa, hoci kde, len sa toč. Mafa, Mafa, ja či so mnou, Xabro? Mafa, díky. Co? Furt. Carlos je dot. Tam je, vidím ho. Ne, kto to bol? Tam umrel na stole, videl si ho? Carlos dead. To bol Carlos? Jo. Okej. Dobre, to nemá zmysel, neviem, kde je ten diel. Ideme preč. Jak ideme preč? No, aj tak to neprejdeme celé, lebo nemáme sviečku. Mám, ale nehorí. No, auta. Mám, nehorí a teraz nej sviečku nespravíš. Teraz si za dámičku, hej? Oh my god, ja idem do auta, ja idem do stanu, ty vole, lebo tam je teplo. Môžem byť v kufri? Jo. Le, idem na spolujazdca. So, loading. Takže, hlasovanie vyšlo lll. Carlos, a na Carlosa boli dokonca iba 4%, a Carlos to... Na Gacka bolo 51, vyhajzlové. Najdlku tentokrát iba 12%, na Johnnyho 9%. A to, že prežijú všetci, bolo 24%, ale bohužiaľ nevyšlo. A bol to Carlos, teda Carlos skončil. Blahoželám výhercom. Dobre, vyberte mapu, idem cikicak. Ja neviem, či mám vyciknúť, alebo vymeniť zase trenky, však nemá zmysel meniť toľkokrát trenky, ne? No, stačí jedné. Takže ja máme 4 baterky, platno na stojanu. Kto si to posral? teploměr, prášky na příčestnost štvery, krucifix. 13,500 dostal Gargamel, detaily, počkaj, musím pozrieť. Detaily dostal, ne, tak to nevidím. Ale Gargamel a dvaja ďalší, a to nevidím kto, neviem, jak to prepnúť, ale 13,500 bodov. Banda, ako dobrá stávka. Za 300, 13,500 Gargamel, super. Dvakrát výhra za TAR, gratulujem. Vy ste boli dohodnutí, že? Dobre, hoši, musím ísť na vecku, lebo vážne mať tlačí, ja neviem. Hele. Vieš? Počkej, tak dej to, tak dej akorát pripravené. Tak pripraven. Byli tam blazinec. Jo, aha, vidíš. Myslíš, že rovnou jít blázinec? Jo, ale Gaci si to za chvíli rozmyslí a už nikam nebude chtít jít. No, tady při té mapě určitě. No, právě. Tady s kapem všichni. No jenom tak máme ty... No dobře, ale kříže tou použít jenom dva. Jenom dva? No, tak... A počkej, kolik se dá použít soli? Jedna, no, takže je tam jeden, který může skapat. Svíčky máme, prášky máme, fotoaparát se statilem, čekaj, to jich máme zbytečně moc. Co je tam všechno? Fotoaparát, kolikrát je to? 4x, no 3x. Fotoaparát jednou bude stačit. Jo. Dobrý, svíčka taky tam nemusí být dvakrát. Prášky, teploměr taky. Podle toho, jak mapa, já bych jsem zobral ještě jedno sklíčko. Sklíčko. Počkej, vlastně my můžeme vzít i dvakrát EMF-ko. Jo, vem dvakrát EMF-ko. A sklíčko, jo. Všiml si, že tady... Počkej, jakou mapu jdeme teraz? Blázinec. Jo, dobré, to bude potom dvakrát. Lebo když to bude dačo malé, to zbytočně dva EMF-ko. No, však jasně. Hlavně to neříkejte Gackovi, kam jdem, jo? Ticho. Právě bychom se asi tady měli rozdělit na dvě skupiny, no. My jsme to zvládli sami v tom blázinci. Takže tam je pak problém s těma úkolama, ale stejně budeme muset... No ne, tak oni můžou prohletat levý křídlo, mi pravý a pak se sejít někde. Jo, ok, tak Johnny půjde s Gackem, jo? Tady má každý jednoho poseru s sebou. Počkej, co ti myslíš? No... Co? Co jsi ti myslela jako? No ať pak každý, ne? Jednoho posadu s sebou. Jakože já jdu s tebou, jo?
Jo, ty jdi se mnou, no. Ne, já jdu s tebou, takhle. Jo, takhle, jo. Gace, kde s Johnnym? Já už vím, na co je ta miska, ale proč mu ji nemůžu naplnit? Ne, máš koupené granule? To se nedá. Sit. Sit down. Ne, nebude poslouchat. Vyměním dvě za kuře, nese. No, okej, okay. Čisté trenky. Dobré. Pod tými dverami. A keď neviem, či by som nemal zmeniť kasino proste na čisté trenky, ale to by som musel posielať fotky, asi by nás vypli. Takže, čo mám dať ready niekde? Jo. Ready... Som ja ready. A co tam je duch, ktorého si chytil prvýkrát? Ja som chytil ducha? Dá sa to nejako vyliečiť? What the fuck? Jameson. Kasíno, dobre, počkaj, ešte kým si spravíme vybavenie, ideme na kasíno, jasné, díkes. Xabro, zase som pojašený. Takže spustiť predpoveď, dve minútky, beží teraz, jedem. Dostal som achievement Mad Men Hunters. Mm-hmm. Neviem za čo, ale dostal som. Za blázinec. Jdeš s Johnnym a já jdu s tím, jo? Cože? No, až má každý jednoho poseru. Že tady je to strašně velké v blázinci. Vítej do Magacku. Že Carlos hra rozumně. Zase ti vidím sánku. Ne, to je Johnnyho sánka, okej. Dobre, čo si mám zobrať teda? Můžem si zobrať nějaký nový tool? Tento? Nevím. Ten, čo bliká? Beriem si tento nový tool, čo bliká. Čo hodím na zem a bude to dobré? No, ale až najdem ducha. A beriem si aj sperma finder teda. Jo, já si beru to. Tak já mám to, čo tam skáču iskry cez to, plus mám sperma finder a mám baterku možno. Asi. Dobre. Mám technicky. Počkáte, ještě kasinko, minutka. Počkáme, nikam se nejde. A vy máte všichni tři věci? Já mám tři věci, baterku, sperma finder a něco, co tam... Jo. Co máš jako třetí, ty? Teplomorem, FK a baterku. Jo, tak tohle, počkej, tohle já dám jim. Na, tady máte někdo, tohle. Pam, pam, pam. Za to zober si lampičku fialovou. Tak toto vyhodím, toto teda? Zatím to vyhodím. Tady je na zemi, penku. To je fialová lampička, toto? Tady. Ne, pred stanom, bo na zemi. Ok, tak jsem si zobral čo teraz? Budeš povídat? No, si našel druhý sperma fajn, ten vyhoď. Aha, jo. Mám lampičku. Cool. Jedu. Tak můžeme jít? Ale můžeme jít, pozri, prvá utěká a prvá bude za zadkom. Dobré, kasino končí teď, jedem. Tak vidíte, doleva mi jdeme doprava. Kdo ví? No. Prečo ja idem s Johnnym? On vyzerá jak... Oh my god... To do baráku! To je blázinec, Gacku. Johnny svět niečo. To je blázinec? Tam patrí. Ano. Říkala jsem ti, vítej doma. Máš něco, Johnny? Zatím ne. To budeš počuť. What? Dorici. Nápak otvára. Ja to musíme... Aha, okej, okay, už viem. Jako ty vieš? On to ešte nebyl, ale už ví. Hop. Jo, tady mám aktivitu. 3. 3? Jo. To je tady kde? Ideme za nimi? Ale to môže byť i opatrovejš, podľa mňa. Přesne tak, no. Dobrý, tak zatím nic. Počkaj, niečo tam vidí. Aj to je duka, okej. A nebo tady to ešte môže byť. Mhm. Je dvojka. 0. Kde bolo tu? Dvojka, nula, tam šli doľava niekde. Wow. A, tady, no, byla dvojka, trojka. Ako trojka. Ale to môže byť opatrovie, že? Trojka je fajn, ale v inej re. Hore to je? Ne, nevidím niečo, nevidím, mám...
Boha, musím byť v strede, keď vás zabije niekoho. Kam ideme? Hore alebo kam? Hore. What? Podľa mňa musíme tudy, Johnny. Tady by to mělo být, teda. Tady. Hej. Teď jsme nad tím. Zase dnes, toto je absolútne v pohode. Teraz je to v pohode, svieti tu svieti. Co to bylo? Co to, jak? Co se stalo? Dobře, mačere, já tu hru neznášám. Jumpscare. Já jsem akorát to, já jsem akorát vyběhl ven, když se to začalo tam. Dobre, tu je pod 20, já je tu, ale... neviděl nič, absolutně, ale... A další... Ne, kto? Tvoja žárovka. Takže to bylo níž nebo tady? Ne, tam mám pod 20, ale to mám aj tu zase. Čo pod 20 jako? Teplotu. Já že tým. A nebude to fakt dole? Počkej, tam bylo něco o těch na záchodech. Jo, no, na ty zrcadla. A tady není zrcadla. Není. Ne, to je do toho, do achievementu. No jako s tou růžovou lampou by som nemal chodit na záchody, tam to by vyzerá divně. Oh my god, hnedý Picasso na tomu Verti, vole, tretie trenky, hotové. Tady už se nedá jít, vejš. Jakže ne. Já si dávám lampu, lebo já hovno vidím. Povedzte mi, keď mám dať růžovou lampičku. Zkus na tom záchodě zařvat ten minor. Kam jste šli? Ježišmarja, Johnny. No tu. Je tady, to bude opatro níž. Oboje dolů. Tože jako, co? Tak jako dohoda kam? Dolů. Dolů, jedem za Carlosom. Carlos vie, čo robí, aj keď umrel minulou hru, ale vie, čo robí. Ale tam bylo, že už zrcadla, to je nechutná zrcadla. Mirror. Ne, rozprávaj chujoviny. Tak vždycky zrcadlo. Tady není zrcadlo. Ještě tu jsou jedny záchody dole. Potrebujem ich nutne. Počkej, what the fuck, Johnny, zmeň si masku. Miro. Ne, čom? Po tých istých hezlostech. Ty vole, fuj, viděl to? Co, kde, čo, kto? Běž tady na ty hajzly, tady ti něco vylezlo z té zdi. Nejdem. Kde? Tady ze záchodu ti to vylezlo. Vím tu ta kniha někde. Mirror. Jak mirror, vidím akorát dosratý hajzel. Neviem, ja asi budu recepčný zbytok hry. Tam psali... Tak čo, bude fakt hore? Nenašiel si? Máte teplomer alebo nieco, alebo tak? No, ale... Tam psali, že to bolo nahoře. To je jak kamera, hej. A co tam je, hej, je tam nejaký, počkaj, čo tam je? Neviem to prečítať. Jedu na God... čo za mnou s tým BMF-kou. Tak protože... God, nieco, neviem to prečítať to. God, nieco. Neviem to prečítať. Kto to prečítal, preložte mi to. Jo! Fuck me! Žárovka. Chvíľu, fakt mi vydrž. Pozri, jedu, gynekologické kreslo. Ukrápe tebe. Neviem, ale mám pocit, že sa ti snažili dostať tam cez ústa. A koľko si mal aktivitu? Trojku. Já to budu říkat asi v každé místnosti. Dobře. Jako prečo? Mirror. Já potřebuji achievement do toho mýho baráku tam, co mám ten. Jo, tak jako ty si robíš achievementy, já se to můžem dosrať. Počkej, ještě jedině dolů. Dolů, že bych šel? No, úplně dolů. Nevím, to je fajn, to svieti svetlo, ako to je to absolútne pohľad. Trošku krvi na stenách, ale... Je pravda, že to môže ešte aj v prízemí, ešte do vnútra. Nechajte ma tu, kam ste šli?
úplně dolů. Kdybych mal staminu, šel bych za vami. Ta, víš čo, ta místnost s tou kamerou tam a dráždí, tam něco bude. No i vím, kde jsou štípačky. Štípačky na co? Aby jsme to otvorili. OK. Mirror. Kam si šel, Johnny? Ne, boha, vidíte stále dole a dole. Tady zase bude ta hádanka. Kde jsem, čo jsem? To je vězení tohle. Bu. Tady nic není. Čo? Pozri, jak dlouho tu byl, Gaco. Pozri do té místnosti, jak dlouho tu byl. Tak, nějak dlouho editujem videa asi, no. Kde jste, nenechávajte ma tu. Jsi ještě hore? Mhm. Já jsem ještě tu dal. Okej. Okay. Ale podle mě to bude tam, jak jsme byli. Tak jestli tam ještě. Jak byla ta aktivita, protože... Počkej, jak si zapněm lampičku, tuto. Mirror. Nerozprávaj. Mirror. Chuj, mirror. Mirror. Já potřebuji tu knihu. Edit žatvy. To bylo Xavro, přesně edit žatvy, hej. Jak jsem tam škrtal, že video za videou. Toto mám hotové, toto mám hotové. Ale tady není jediný zrcadlo, ty vole. Jako hledáme zrcadlo teraz? Alebo se má objavit, když to pověš? Ne, Johnny ne. Musí najít štípačky, podle mě. Štípačky vím, že jsou. Mirror. No tak jako... Kvárky sa to by som na chatě pomoci nehral. Zlatý farmík. Jako ver tomu, kamarád. Ja som bol donútený pod hrozbou pištole pri hlave, že idem to hrať. Brezi, ahoj. Čau, čau. Poseroutky, zdraví všetky, no tak prvého mňa, definitivně dívej, ten lávor nasraný v ňom. Panenku jsem našel. Panenku jsem viděl, ale jedu někde, zběhnu do kamiona, že jak máme na tom... Já zběhnem do kamiona, já jsem v pohodě, já kamion mám rád. Běž. A čo mám zobrať? Nevíte, nám řekni, jakou máme senzitivitu. Percent sanitu. Sanitu? Mirror. Nevím, nemůžem běžať. Výkon! Dobre, mám 4. Sanita máme všetci okolo 70. Dobre, je tu. Kde? A kde je? To je jak ta postel. What the fuck, potrebujem kríž? Ostal je tady v tom blazinci všude, ale víš. Dobre, čo ste sa tu zosrali z tej postele všetci naraz vo dverách? Ne, počkaj, idem, počkaj, ne, nejdem mi stamina. God goodness us. Ty vole, ja sa bojím, jak říkaj Mirror, ja neviem, ja mu to stále hovorím, nerozprávaj to, ale kam jdeš jedu? Ideš tam, kam máme ísť? Doufám, že jo. Nevím, Johnny, kde jste? Po schodí. Kde byla ta postel? Na poschodí, tak jako, kde jsou schody? To je otázka. Aha, počkej, Carlos je tu. Tady. Ne, tady ne. Wow, počul jsem posunout stoličku. To podle mě bude tady, Johnny. Dobré, nie vedla v místnosti. Okej. Na poschodí vedla. Nie v tej, knižnici vedla. Mirror. Nerozprávaj tie hlúposti. 10 stupňov tu je. Kde je 10 stupňov? Kde ste? Aha, hore, okej. Okay. Ja nám staminu. Mirror. Doberte platno už rovno všetko. Jo? Mhm. Ja to nechápu. Idem zobrať aj večer. Kde ste, ty vole? Okej, okay, chod do stanu, idem do stanu. Tudu. Ty jdeš do stanu, okej. Okay. Ne, já jdem s Carlosom. Carlos, kam jdeme? No, Carlos tady hore, nevím, kde jsi ty. Tady do té místnosti? No veď tu jsme byli, ne? Kde se svítilo? Ta knižnice. Jo, okej. Okay. Jaká knižnica? Boha, kam jste zase šli, ty vole? Yeah. On je ve vedlejším pokoji, ne? Tady. On neví, kde je? Aha, tu jsme. Píchni tu babiku do hlavy. Jaj! Okej, okay, babiky nejaké boli na strope. Lieta stolička, videl to? Okej, posraný som, kde mám ísť tu? Jo. Je to tu. Office D sa to volá. No. Mama. Mirror.
Nerozprávaj hlúposti. Prečo to dráždiš? Prečo to dráždiš, ty vole? Nedráždím, ja potřebuji knížku. Jakou knížku? Tak si vyber, veď to je knižnica. Já potřebuji jednu určitou knížku. Počkej, ja prezriem vypínače, či na nich šahal Jolly, nešahal. Tantro ti kúpim, ti pošlem, len buď ticho. Aha, Tomáš Garik. To není Tomáš Garik. No, vyzerá tak, ne? Can you talk? Sak maj párok, zavreli sa dvere, okej, okay, kto? Can you speak? Johnny, jak sa menuje? Neviem. Anča, Anča, dajme tomu, že Anča. Á, skúsme. Anča, sak maj párok. Jaj! Okej. Okay. Prečo tie deti, prečo tie babiky? Dôkazy a máme spirit box. Máme spirit box, yes baby, okej, okay. Dôkazy máme. Spirit box, okej, okay. Mám. Paint the canvas, please. Mám vyťahnuť spermafinder? Jo. Môžeš. Mám spermafinder, tuto. A? Ty je blina. Ne! Boha jeho, seriem na túto hru celú debilnú. What the fuck? Ja ako pustím k dverám, lebo potrebujem mať otvor otočený k dverám. Dobre, môžem dať spermu, akože sme mali toto? Jo. Jo, sperma hotovo, jo, sperma hotovo. Tam je nad obrazom, vidím ju. A nemluví? O, útok. Dek, to? Ha. Kryš, mám kryš. Kdyby se mi tu zavřeli, by se jeblí. Já nemám kryš, mám kryš, nevím kam mám bežať, kam mám bežať. Můžeš mať kryš, nebo to slovo. Ne. Co to je? Boha jeho. Vzal si gacka, je to dobrý. To je tupá hra. On mi zavře dveře před ksichtem, Gacek, vole. A čo, ja žijem ešte, alebo čo? Ne, už ne. Jakže ne, veď pozri, jedulka. Lululululul. Som duch? Aha, jo. Okej, teraz vidím všetko. A v ktorej to bolo miestnosti? Takže ja som umrel, no... Tak, já se musím podívat, kolik mám. Jedu, a jak vystraším jedu? Bubu, jsem ti za... Jedu, nepatřím, ne, jsem ti za zadkom, jsem ti za zadkom, Chris si otvorí. Ty vole, okej. Okay. Bubu. Řekni mi, kde je schodiště. Vím, jako hladaj, ne, čo já vím, já jsem tu umrel. Vraj. Co tam je na tabletky, oh Karlosi? God. Tabletky, hned. God died net us. Gift? Co to je? Přečteš to, Johnny? Kde ste? Kde? V stane. Čo mám čítať? V stane. Ale keď si duch, je všetko hneď jasnejšie. Všetko vidíš jasnými farbami. God? Ale čo mám prečítať? To, co tady na tý stene, co je? Překlikni si kameru na dvojku. Ja nemôžem, ja som duch. No neviem. Počkaj, vidím jedlkynu sánku. Počkaj, jedu, nehyb sa. Skontrolujem ti zuby. A možno aj oči. Zuby máš, okej. Okay. A oči, ako vymenil bych. Jazyk vidíš? Počkaj. Vidím. Nehybeš ním. Správu. Lalalalala. No to neumiem. Zra tabletku. No, vidíme? Nevidím, kamera je akorát nad stanom jedna. Ja to nemôžem meniť. Na stene. Aha, počkaj, môžem meniť kameru. Na stene. God the bane us. No, ideme? Či čo? Gift. Boh nám dal darček? Alebo... No, asi. Myslím, že to je to. Boh nám dal darček? God ideme. Bane us gift. Myslím, že to je ono. No ako kam ide, ja už som duch, ja už sa nebojím. Pohodia. Jones, ahoj. Kremeš, Vinco, ďakujem za ti, brácho. Konečne vyhrá.
jako technicky by som mohol ukončiť kasíno. Kam jdeme? Hore, ja som zvedal. Ja ukončím kasíno teda. Sviečku jednu. Sviečku jednu. Lebo Gacek to nezvlád. Ale dokončíme teda level. Blahoželá výhercom. Zase svíčku? Jo. Hej, jak oni tady mají oba dva kříže, ne? Prostě. A ja som mal kříž někde. Dva jsou ve hře a Johnny a tady... Kde jste? Carlos mají kříže. Jste hore? Mm. A já si myslím, že máme malbu na platně, že on to tam načmáral. Bubu! Jak to všechny můžem strašit, já bych strašil. Bubu, bubu, bubu. Proč to máme? A načmáral něco, tak to můžeme dát, ne? Že malbáči? Shade. Daj tam svěčku, tam dej. Ale já nemám zaškrtnuté, že... Počkej, já... Máme, je to shade. Já nemůžem zaškrtávat nic, lebo já jsem duch. A co to máme ještě? No tak jako, co jste tady celou dobu dělali? Ektoplazma, sperma byla tuto, na týmto. Ano. Ano. A... Je to shade, já ho viděl. Ano, je to shade, on ho viděl zblízka, ale... Tak, jdeme se kouknout na ty úkoly. Jeden ten úkol je dole, ty Carlosy. No, ono nemusí být po každý stejný, ale asi možná asi bude. Asi jo. No, si to taky myslím. Co tam je? Já si myslím, že to je ta doska. Tepero. Tepero. Sombero. Jako, ale keď jsem tu nedostanu žádné XPčka, ne? Dostaneš i tak. Dostaneš. Splníme. Ale Boh nám dal darček, určitě to je to. Najděte chybějící kousky skladačky, jo, vyřešte skladačku, dostaňte se na místo, kde duch zemřel. Tak to, co netuším. A my víme, Skyo. Co mám? Sůl. Já ji vezmu, dobrý. Sůl. Tak jdeme, Kajo, my víme kam, takže. Zase mám řešit tu skladačku. Jo, akorát ji musíme najít. Je, ale keď si duch, ona je dole. Keď si duch, úplně. Máš neobmedzeně staminy. Umrite, oplatí se. Je dole. Ináč ty víš ducha zdržet, aj. Keď by bol útok, tak ho budeš zdržet. Jak ho zdržím? No, že ho budeš kolem něho utěkat a on troška zpomalí. Dole byl ten obraz. To jo, ale my potřebujeme ten obraz, ze kterého vydáš. No však on je taky dole, vedle toho tam si. Johnny, dám ti hádanku, viděl jsi už posraného ducha? Čo ser je posraný duch? Podľa mňa ektoplazmu, ne? Kocky. Videl si niekedy záber termokamery, keď je chlap opitý štíha a zároveň prdí? Ani nechce. To nechce vidieť. To vidieť nechce. Ten obraz byl niekde tady. A nebo hore. Jsi jako hore nebo dole, já jdem za Carlosem, bu, jsem ti za chrbtom, Carlos. Mm-hmm. Cítíš mravenčení na krku? Hej. Cool, počkej, něco tu vrzga, nalavo. Tam jsou nějaký hieroglyfy. A já jako duch nevidím jako toho druhého ducha? Ne, vidíš, ale iba keď bude útok. Why? Tak jako čo teraz, lebo jaká je úloha, alebo čo máme robit teraz? Jako já nič, ale aspoň čo robíte vy? Kladačku musím nějakou. Jo, a je to v obraze. Čo musíte? Kladačku. Skladačku, okej, okay. A však obrazy boli tu, ne? Ne, sú. Boli tu, ale já ich nevidím, lebo nemám lampu. V tej izbe boli obrazy, veľa obrazov. Já ho viděl někde. A, mám. Co máš? Skladačku. Okej. Okay. Dobrý, můžeme dolů. Dolů je kam, jako do kamiona? Ne, do sklepa. Pecka, těším se, ty vole. Tak ty se nemusíš bát, ty vole. No jako, ale bojím se. Tak, už jste dole? Já jsem. Kolečkový kreslo vidím. A tu místnost, co byla štípačkami zavretá, teda tou reťazou, to nemusíme? Jedu ty, čo tam luštíš. Když chceš, tak ti otvorím. Čo to je toto? Já ti robíš úlohu nejakou? Jo. No, musím povedať, že ti to nejde. Jo, tak chci si to zkusit? Ne, absolutně vůbec ne. Nechcem být za debile na streame. Otvorím ti tu místnost? Patre, jest díky moc. Jakou místnost? No, s tím reťazem. Gamer nazdar, to já. Ty to umíš? Čo? Ty to umíš otevřít? Hej. Jak?
Počkej, to stojíš, Carlos, ty stojíš v nějakém kruhu. Jo, já jsem tady jednoduce vysypal. To byla, kde byla? Na poschodí byla, ne? Jo, škoda soli. No, 3 litry, takže takhle je to dobrý, ale když ti někdo vysype ve stanu, tak to je... Jde se mnou? Jdem to bylo jednou. Jo, jo, tu s tebou. Kde seš? Pri vchodě. Čo ti to robí, lebo já jako sledujem jednoduchu, jak to skládá a místo toho, místo talismanu spravila Renault. Otvorí ti tu místnost s těmi štípačkami, ne? Si chcel. Jaj, ty máš štípačky? Počkej, já chcem vidět tu místnost, kde? Nech se páči. Kde jste? Aha, to je jenom. Vado, tak tam nejdem, ne, ostaním pro jednoduché, jako absolutně vůbec. Přečti ten. God nás, čo? Jirka, tam je nějaký papír toto světí. Jo, to je jenom hadanka. Přečti to přes Včko, prosím. God, they, čo? Dignet us a gift. Čo je dignet, jak se to čítá? To je jedno. Vlo. Přečti to přes Včko, prosím. God, dignet us a gift. Nic? God dignet us a gift. Chybí jeden dílek tam dostat. Netuším. God dignet us a gift. Sakra. Don't do drugs. Don't do drugs, presne. Stop it. Get some help. Ruko, máš to dobré, máš to dobré. Hore strom. Doláva to a máme to. Štípačky Carlosy jsou v zahradnom domčeku, keď vidíš za stánu, nepůjdeš do blaznice, ale půjdeš doprava. Jo. No ale dobré, co my teďkom jako? Já tam musím vložit ten poslední dílek, co jsem našel v obrazu. No, my máme hotovo, tak vlož! Vlož no, někam. Musím do vlož ho tam. Ne. Počkaj, něco se děje. Počkej, chraň mi ruku, nemáme FPS, ty vole. Mě ten tu včera je FPS. Padej do toho kruhu. To já si myslím, že my stejně chceš jít v tom kruhu, když to by se ne? To taky ne, stalo. Ne, já tě strážím, pohoda. Zůstaň v tom kruhu. Ostaňte v kruhu, já vás bráním, hej. Ale bojí se tmy, či bojí se světla, takže keď větě světí, tak světí, tak. A už ho vidím, fešáka. Kde? Kde? Išel dolů. No. Išel dolů, ku vám. Okay, takže čakám ho. A čo mu mám robiť, keď som duch, jako čo? Jako, zkus ho vyhnat. Jak vyhnat, jako povedz mi čo, klikať mám, ale... No prostě po varlovkách. Okej, posraný som, bacha. Bežal. Nevidím ho. Bojí svetla. Bojí sa svetla? Mhm. Tak zasvietie. Už je preč. Oče náš, jen si na dobrý. To je jako bol útok toto? No co, Karle, vzal si to z té truhly? Ne, co tam bylo? No nevím, musíme ještě udělat ten zbytek, ne? Ježišmarja, to je tma. Takže musíme teďkom do té místnosti s tím hlavolám, kde jsme minule zcipli. Kde? Kam? Já jsem na recepci. Dobrý, počkej, my tě vyzvedneme. Tak. Závod, kdo vypustí víc ektoplazmy. Kde seš, pojď za náma. Terezinka, ahoj. Ne, na druhou stranu, je jídelná. No jo, posraného ducha ještě jsi neviděl, Patros, jo. To asi nikdo, ne? Jo, ale viděl si, teda jsem byl docela toho King. Ináč mám takovou obavu hraničnou z jistotou, že on bude teda stále utočit, jedu. Máš ještě štípačky, Johnny, ještě? Ne, to iba raz sa to použiť. Kde ste šli ste do toho, do kamiona ste šli? Jedu, poď sem. Kde je ta kantína? Proti kantíně, tady, jo. Já jsem s Carlosem. Tu, to sa mi ozvalo, keď som volal bývalej. No, dobře, ale teď jak, počkej, ukáž. A co je, mám to jít zamrknout, já to mrknem, víš, už jsem dead. No to hádám. Já nevím, co je Ačko. Ačko je... Ej, ale tady to máš na tom stole nakreslené, se podívej. Od dveří je to čtvrtý, ty vole. Od dveří čtvrtý, tenhle to bude, Carlosi. Kde jsou dvere? Tady. Řekali na tom papíry. Ne, no veď to vidíš na tom modeli, ne? No. Podle mě je to, jo, to je tady to. To znamená, že... Ten by to mělo být druhá kocka, to je tady to, na kterou jsem předtím šla. No to není ona, ale. No tak když na to takhle koukáš, tak tamhle ty dveře jsou tady ty dveře, vidíš, úplně stejný. No a tak pojďte ne, robte něco s tou kockou. Kde je Ačko? Kde je to dvere?
Ty vole, duch nevie skákať? Mezerníkom? Ne. Jak to, že duch nevie skákať? Tam, kde je Ačko, to sú tieto dvere, čo ideme dovnútra. A prečo neviem pre stenou, ako? Se jo, tak počkej, tak jestli to vychází, tak by to mělo být tyhle ty první dva, ne? Hej. Kdo chce zemřít jako první? Víš, já. Já mám všetko item, já nejdem. No, já mám všetko item, takhle. Pojďte, nebojte po serovia, pojďte dnu. Tak šup, šup. Který? Tu, ne, jedu. Vľavo, prvé dva, hneď vľavo. Úplně vľavo. Tak ten, jo? Vľavo! Hej. Ona většuje vľavo. Hej, tak ty vole, stojím u dveří a ty po mně řveš vlevo, vole, tak já jdu na opačnou stranu. To taky není, Johnny. Ty vole, pokračuje jako covidový kapesník. No, však, ale keď stojíš u dveří a ti hovorím, že vľavo a ty jdeš doprava, to asi jak se chce zamyslet nad tím. No to stejně nebyl on a já jsem vůbec nešlapla na žádný. Máme duch party, duch party. Pum, pum, pum. Ale Johnny, oni to budou možná háčko, že tam ty dveře, takže to bude druhá, takže tady ty dvě. Johnny, zkus to, chcem vidět umřít a těma, pojď. Nech to, nech to vidíme. No, Johnny, tak pojď. No, vlevo, vole, vlevo. Vlevo, vole, vlevo. Já tě budu navigovat, první. První dvě. Tak, stůj. Teď seš... Tady, jo. Doprava? Počkej, ty seš na... Jo, doprava. Ty vole, máš parádné sandále. Čo to máš za šlapky, ty vole? No, a otevři ty dveře. Happy. No, tady ten dopis musíš přečíst. A co s tím? Já nevím, co tam je na tom, my to nevidíme. Co s tím? Ale čo však? To, máš to vzít? To blíká. Jdem to, přečti to. Choďte do, jeden do kamiona, mi hovoríte, čo mám robiť. Lebo co? Podľa mňa som odomkol už vymytanie a ja teraz neviem, čo mám robiť. Ja idem, ja som boss. Ja som boss. Čo mám robiť? No? Ja som boss tejto hry, keď nájdem schody. Čo je napsaný v tom dopise? Tak možno by som ti aj povedal, Johnny, what so go. Aha, počkaj, idem do kamiona. Do kamiona, čo mám robiť? Kde mám pozrieť na ktorú telku? Johnny, na strednú. Na strednú telku. Co je v tom dopise? To som si mal vzít za sebou poistky, elektrika schodí. Ja mám nájť poistky. Videl som je. No, vidím tu kameru, Johnny, na strednej telke. Ne, tak tam vľavo. No, len kde mám nájsť tie poistky? No, poistková skříň, tá bola dole v Márnici, ne? Máš nájsť puzzle, Johnny? Máš vyriešiť puzzle? Ne, to už je. Vy ste duchovia, jeden chodte hľadať tie poistky, že kde blikajú, v ktorej miestnosti. Máš sa dostať do miestnosti, kde... Aha, to je komplicit všetko. Aha, a kde toto? Kde uvidím? Ten spodní úplne dolu. Ten dole, jak je ten event. Johnny, sanity máš 21%, aby si vedel. No, to budem dať. No ako serem, a to je všetko item, tu mám nahádzaný, ale dobre. Ale jako nechápem, lebo my máme všetko splnené, Johnny, ja neviem, čo máš robiť. Ten poslední dole, jak máš ten veľký nápis, tým máš nájsť cestu na vymýtanie ducha. Dobre, hľadáte takto tie poistky po tom baraku? Áno, hľadám. Nejaká brašňa by to mala byť, či čo tu píše. Prašňa? Vypadá, že duchové poistky preušiel dráty, aby odpovedal, proto som si měl vzít za sebou dvě poistky, elektrikářskou pásku, než jsem se přišel. Sakra, tyhle byli v nemocnici. No nám čítaš Zdeničku teraz? Niekde v nemocnici, že tam boli. V nemocnici som bol, to som poznal, počkaj. On teraz neviem, ako, že jak, jako keď si duch si... V pohode, boha jeho, ne, tam je za rohom, vidíš ho? Vidíš ho? Kto tam je? Pubák. Je ne, kokotek, kvet, fuj. Okej, okay. Nemocnica, počkaj, tu je niečo na stole. A bliká to biele? Áno, bliká to bielo, no. A kde to je? Ale nemám lampu. Keď prídeš do hotela, tak od recepcie je doprava a úplne napravo tá izba. Do pič, zle stúpil. Si zle stúpil? Si si vymkol členok? Som dead. Si dead? Mhm. Tán, tán, tán! No Lito, ahoj. Já jsem říkal, že je těžká ta mapa. Jo, Kremienka, rozkaz zněl jasně, nesmí projít chlap s brašnou. Jajaj. Dobré, děkuvač. Ty vole, zjem toho psa, alebo čo? Ne, asi ne. A mám!
co by sme mohli dát? Kancilefír, no ako co? Dáva ten šalm. Neviem, dobre, idem si meniť čtvrté trenky, priatelia. Koľko sme tu, ty vole, hodina 40. Ešte jeden level dáme, ešte jeden level dáme. Tak to kasíno, nikto neprežil. Aha, jasné, ne, dal som. Ne, práve, že nikto všetci prežijú. A kto prvý umrel, bol Gacek a na neho bola stávka asi najvyššia. Takže ja som kasíno už vyriešil. Vyhrali všetci. A skúde, aspoň potom zase príde ako to rady, že si. Nikto prežili všetci. Ale tak ako, dajte mi chvíľku čas, lebo potrebujem ísť vymeniť spodné prádlo. Nech to nebreše, lebo to zjem. Ti ojíždí nohu. Vojíždí. Ja som level 2! Neverím. No. Dobre, o chvíľku spustím, alebo respektíve môžem spustiť teraz kasíno, ne? Mm-hmm. Spustiť predpoveď, kto neprežije. Ja som hnedka zpátky, ja to jenom zapnú a hned. Ostávame, dávam tentokrát 3 minúty, nejde to, tak dávam 2 minúty, aby ste boli v obraze, 2 minúty, hlasovanie teď a ja som hned späť. A ja idu kúžiť. One, ľaľa. Daj sa bičík. Nedám bičík. Daj sa bičík. Riť palovú. Tu je bičík, vaša milosť, ale smelo, do toho prosím, prosím. Tu, tak, dobre. Hej, a trafili ste, dobre. Ja, to boli, to boli, ja. Lece mi furt čumí do hlavy. No je to čumí do... Kde je kdo? Všichni stojí v jednom?
Ježiš Mária, zase pozerám cez jednu kinu hlavu, ale jsem tu. No to je... Šiel som sa premaliť do starého bana, zdár. A Gargamel, pravda je, že... Že kto zomrie ako prvý. Áno, mal som to kasino dať, takže... Kdo, lebo ja neviem stanoviť viac výsledkov, proste len jeden, že kto umrel. Tak to bereme tak, že kto umrel ako prvý, lebo áno, umreli sme tentokrát všetci. Mohla to byť ďalšia odpoveď, že všetci, ale neviem to v kasine takto urobiť, ale... OK, no bohužiaľ teraz už to nezmením. Ale chápeme sa. Kto umrie ako prvý, tak na to hlasujete, čo už ste zahlasovali, predpokladám. Môžem pozrieť výsledky. Na Gaceka 45% vy ste paka. 45% na Gaceka, na Carlosa 16, na Edulku dokonca iba 12 a na Johnnyho 15. Takže Edulka vedie, čo sa dôveryhodnosti týka a že prežijú všetci je 13%. Takže uvidíme, jak to dopadne. No, jedem. Čo si mám zobrať? Môžem si zobrať modrú lampičku či rúžovú lampičku? Niekde. Ne, ja bych som musel vyskúšať niečo, čo som ešte nemal. Co je? No kríž beriem definitívne. Rúžová lampička? Ne. Vy ste zobrali tie ektoplazmy nebo niečo? Dajte mi niekto tú ektoplazmu, alebo čo to, čím to beriate ten vieš čo? To je jedulka, to má tá už vnútri. Jedulka, ako... O, ja ti to dám a pôjdeš tady rovne, jo? No, daj. Tam sa hýbal nábytek. No, dobre, ale čo mám sledovať, to mi musíš povedať, lebo chcem vyskúšať nové zariadenie. To ti bude hýbať a chodí ti tam červ. Červ? A mám ho chytať, alebo nie? Ne, červa sa nechytá. Ne, bude ti chodiť. Pieš, vem si to a poď okay, tady. Okej, okay. A mám niečo máčknúť, nebo nie? Ne, jen to drž v ruce, jo? Okay. Poď za mnou. Tady, do té chodby. Chodí červ, no. Kde je za tebou do té chodby? Tady. Jak je Johnny? Johnny, tady. Okej, okay, cool, jo. Tady, tak. No, běž. Červ chodí, no. No, a až ti to začne pípat, dej vidět. Cool. To je easy. Absolutně easy hra. Tak co, prádlo vyměním? Ty vole, debilný, hotový debil, ty vole. Kiknite ho někto, lebo... Tak to vám padne hra, ale... Oh. Při to pípá, pojď sem. Pojď no, to tady mi vyskúšte. To pípá, ale úplně v jinom zariadení. Tady je tabulka. Kde? Hore, dole? Johnny, tady je tabulka, vidíš? Vemi. Dej mi to plátno, len tabulku. Kde ste ty vole, ja vás... Where are you? Ja som s Carlosom, dole máme ísť? Where are you, please? Ne, rozprávaj sa s ním. Ja to nechce hovoriť. Máme tabulku, nám řekne, kde je. Aha. Living room. Living je tady vzadu? Living room. Tu je, ne? Living. Ne, tak... No, ja mám taký pocit, že ja living. Pípa mi no, to, pípa ne. Mi to, dva. To je kuchyň. 2, 0, 2, 3, 3. Toto je... 3, 0. To je detská izba. To je detská izba. Toto je living room, kde sme, ne? How old are you? Nerozpr- Co je to v... Hore, ne? Co je v překladu living? Living je obývačka. Obývák. No tak to bude dole, no. Tady to je všechno už. Vole, tady se furt zavírají dveře. Do kuchyně. Spálňa. Tak asi tady, som, no. Ja som sám, bojím sa, keď som sám. Posral som sa teraz, absolútne vôbec, celkovo. Tu mi to pípa, medzi dverami niekde. Tu, pri tých schodoch mi to pípa. Dvojka. No, tak to bude tady. Dvojka, tu. Tu, kde stojím, ja mám dvojku. Trojka, štvorka. Tam, jak sa zavreli dvere, tam štvorka, nebo nieco. Ne, trojka, štvorka. Mňa tá doska úplne dostala. Tuto pípa šialeno to pípa. Štvorku mám tuto, kde stojím. Ty kapco. Dobre. No, nebojím sa. Dvojka je v pohode. Do trojky bych šel a štvorka... Saslo mi to, vôbec to nejde. Štvorka je špatný nápad. A co se stalo Junimu? Neviem. Tá doska mi zobrala 70%. Máme otisk. Kde?
A i na dveřích. Takže bude v kuchyni. Tak potom ne living room, čo kecal. Living room není kuchyně. Ale on je čo, v kuchyni kde, tam. Kto, kto, kde, čo? On je ale v kuchyni, tam dělal stopy v kuchyni. Otisk ruky. Jo. Mám dať otisk ruky? Mhm. Ale to... Fingerprints, ale to může být jenom to, že zavírá ty dveře. Jako že zavral dvere. Mhm. No ale tu jsem to mal, ale teraz už mi to nepípá ani tu pri schodoch, jak mi to pípalo. A to je nějaký orb, nevím co to. Čo sa pohlo, čo sa pohlo? Kuchyni. Kuchyňa, kuchyňa, kuchyňa. Není v kuchyni. Dva, kuchyňa dva. Tak to bude nad potom, pojďme nad, ne? Mhm. Karol, schod prvý. Je Luka, choď prvá. Já tady zkoumám ještě. Ne. Ale nad je za... Ne, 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 ne. Na tu, aha, tu sa nedá dostať na tú kuchyňu. Ne, no, tady sú... si hraje. Kde kto, kde kto? Alisa von. Čo sa, kto? Ja idem preč, čau, kde, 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 kde sa ide von, kde sa ide von? Alisa von, please talk to me, are you here? Ja idu na bezpečný místo. Alisa von, please talk to me. Si to přesunulo z břiška do trenek, trenky 5-0. Kurva, vy mi fandíte, fakt. Alisa, na bezpečné místo. To je kde je bezpečné místo? Tady, v Tekvince. Tady, pojď. Alisa, vyskoč na tu kytku. Tu mám dvojku, dvojku mám. Oj, vyskoč na... Vyskoč si tam. Please talk to me. Ne, nula, nula, na kytce je nula. Alisa, please talk to me. No, ale je to bug, tady tě nedostanu. Are you here? Are you here, please? Dobré, jako, že fakt. Alisa, vám, please ale talk to me. Ale tu medzi dverami som mal dvojku a už nemám. Počkaj, dvojku mám, dvojku mám. To on. Alisa von, please talk to me, please. Vieš, čo je na hovno, že toto je tá miestnosť, odkiaľ štartuje, a keď je útok, sme všetci mŕtvi. Alisa von, please talk to me. Tak ja počkám u kytky. Dvojka, na schodoch to nejde. Tu pri schodoch mám dvojku, ja neviem, ty vole, kam mám ísť. Už nikam to odhoď. Please ale talk to me. Máme freezing? Zdá sa mi to, nebo máme to už ako nemusím používať toto? Nebo to jde stíle. No, ještě něco potřebujeme, aby jsme vyloučili. Ale v kuchyni mám freezing. Já jsem vyloučil teraz něco, ale nevím, či to chceš. A máš teplomer? No ne. Nemám a do toho pchat teplomer nechceš. Ale no, je tady freezing, je tady freezing. Kde? V kuchyni. V kuchyni. No jako, ale já to mám před kuchyňou stále, mi tam ukazoval dvojku. Ale vidíš svůj vlastní dech? Ne. Jo, vidím, o, ok. No, tak to je freezing. ESGčko to freezing, nebude. Takže je freezing, máme evidence? No, jo. Zima. No, všetko ostatné to může být. Oni, Agáš, Revenant. Jednulka furt na tom květku, hore. Posera. ESGčko to nebude. Paint to canvas. Please. Jednulka dodala, please. Please. No, někdo jsem dal no plisáka. No please, no please, no please. Co potřebujeme? Já nevím, pastelky? Jak jsem na tom s tím? Toto pípa stále, toto pípa stále na dvojku. Jak jsem to tu vyhodil na schodech? No, tabletky určitě. Dobrý, tohle nepotřebuju. Vezmu teploměr, schválně. Jedu, zóni se. Kde je toto? Toto ma nechytí, ok. Som v pohode. Môžte. Alisa Wong, please talk to me. A sperma tam není? Alisa, neviem, nemám skličko. Ale ty nepozeráš dobre, daj mi skličko, ja ho nájdem. Minus 5 je v kuchyni, no. Ja som perfektný v hľadaní toho. Miestnič? Je možné, že zmenil rumku, aj to je možné. Ne, niečo povedal. Jdu na kytku. Povedal kytka, mi, že nepozeraj sa tým smerom. Aspoň sa mi zdá. Prečo zatvárate dvere, kurva, toto nemám rád. Sme na kytce, ma. Co tam dělají, co no, ja keď jem na kytku tiež. Čau. Co potřebuješ? Kto šiel do mrazáku? To viem, všetci sme na kytce. Už nevidím, a vidím jenom kacu. Vieš, ja si idem po kríž. Ja mám kríž, keby si chcel. Tak co se schováváš na kytce?
Nevím, lebo nemám equipnutý, ne? Jaj. Čo mám stlačiť, keď chcem rozprávať k duchovi? Večo. Maluj! Musíš anglicky. Hej, bo to sedlak. Jako anglicky? Mailuj! Alisa von, please talk to me. Ale keď je tu freezing, tak potom to presuňme, lebo... Mm-hmm. Je to možno, že to nebude tam. My ti to říkali celou dobu, říkali. What? Oh, hej, lebo zmenila rumku. Takže to bude duch, ktorý mení rumku. Ty vole, tak počkaj, mám si zobrať to. Are you here, my friend? Please talk to me. Mám ísť hľadať druhú rumku? Nebo niečo? Alisa von. Nie, stačí tu na to premiestniť do tohto. Všetko. Do tej kuchyne? Mhm. Tu mi to pípa, na trojke v kuchyni, no. Keď budeš mať 5-ku krič. Počkaj, tak ja som to teraz... Niečo rozpráva. Jako dobrý hlas, dobrý mikrák má. Tu je trojka, tu je nula, trojka. Peťka, jako... Nemám peťku tuto. Trojka, dvojka... Ty nemusíš mať, ale môžeš. Alisa von, please talk to me. Are you here? Jedlka, ty srab. Painting to canvas. To říká, zahoď tu dosku. Zahoď tu dosku. Čo? Kde? Vo ktorej? Zahoď tu dosku. Jakú dosku? Ja nemám dosku v ruke. Sanitu ti bere brutálne, však mi to stiahlo 70%. Aha. Ja som sa ich chtiel zeptat. Neviem, niečo povedala. Kto zavrel dvere? Kto je debil? Už sa nezistíš, ja som sa s ňou rozlúčil. Už tam není ten oný. Vidíš to, videl si, tam vyseli mŕtvoly na tom, na stene. Please talk to me, my friend. Jakom to niečo pípa, nechám... Koľko máš? Neviem, ja som 4, to zahodil, 4, boha, 4, kde to je. 4 máš, ja, dobre. Alisa Wong, please painting to canvas. Please. Alisa Wong, talk Haluj! To mi. Ty volá, mám 4%. Ti hovorím, že tá doska bere. Neviem, ja si robím srandu, ale do srandy som jak svinia, počkaj. Musím sa ísť na sanitu, ja určite potrebujem tabletky, určite potrebujem. Ne, minimálne Ibiho nebo niečo. A ešte by som dal niečo nejaké... jak sa tomu hovorí? Proč mluvíš přes ten mikrofón, ty tabletko? Cože? Je to vyplé. No počkej, takže Ghoul, Oni, Engesh, Revenant. Ghoul, Oni, vy ste mi zožrali všetky tabletky? To si mám dať iba teplomer ako, alebo čo? No, dej si teplomer do žičky. Vy ste zožrali vážne všetky tabletky, vy ste hajzli. Pritom Gacek má najnižšiu stav, tú sanit... Ne, Carlos má najnižšiu. Kolik mám? 17. Hladnička. Já to byl jediný při útoku, jo. To bude oni. To byl útok? Jako? Hmm. Stojím v soli. Dobré, buď teraz něco namaluješ, alebo... Nevím. Choď preč, satan. Choď preč. Počkej, jak se to povie východňarsky? Musíš to říkat anglicky. Ne, východňarsky to poviem. Go away. It's Dorici. A ne, stojíš v kruhu, vole. Vole, ne, stojím, presne. A niečo. Asi je hladný. To bude oný. Niečo. Kto ma fotí? Ja. Ne, tam na stenách boli tieto. Kto má sperma... Co deláš na mojej kytce, vole? Ne, som na kytce, čau. Joj, on zmeril za ten kruh. Foť. Všetko foť. Ja, na Instagram. Ja nevidím. Taky ne. Dobré je to. Máme ho? Mám něčí záda, nevím. A už máme jako ducha, který to je, nebo co? Nechcem být debil, ale podle mě asi nič nemaloval. Ne, podle mě to bude oný, ale ještě dále. Potřebujeme ještě něče. Jako nemůžem tam zadat, že nevím malovat? Můžeš. Jako vieš, že si dám jo, neviem malovať. Len painting môže dlhšie trvať, takže tam by som to nedal. No ako trvá mu to kurevsky dlho. EMF-ko by som vylúčil.
To mne bude. Ty, ale má dobrý mikrák, počuješ to, jak to tam hovorí, že Ektoplazmu nebolo, ne? Skoro jak ja. Neviem, počkej, ja sa ešte radšej podívam, ale ja som k kuchyni nekoukal, ja som koukal v tej obývačke. Ty vole, akéža brega. Ne, toto pípa ja šialeno to pípa. Ja sa bojím ísť z toho kvietka, dobro. Šialeno, koľko? Peťka? Je tam Peťka? Ne. Niečo sa tam deje, niečo tam deje. Videl som nejaké mŕtvoly na stenách, ja sa nemrknu kameru. Máš ektoplazmu? Minimálne v trenkách dve. To sa deje. Co to bolo? Kto mám vidieť? Ježiš, nestraš mňa. Kto dal tú kameru, ty vole, normálne, že na stenu? Debilne. Jak na stenu? Á, dobre, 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 tá tretia je dobré. Cool. Ježiš, kto mi to furt otvíra? No ne, ja som zapichnutá v kytku. O, útok, útok. No tak to je pěkně hnusný, ale jak chcíš říkat. Ne, podľa mňa budem potrebovať. Spermafinder budem potrebovať. No, lebo Xabro píše správne, lebo nemusí kresliť pastelkami, môže kresliť spermou, vieš. No, však práve toto potrebujem, lebo... A kto má Spermafinder teda? Ja. OK, zamknuté je, útok, čaute. My víme. Mal som vás rád. Idem mrknúť na kameru, jak ste na tom. Keď tam dobehne, možno niekde o 3, 200 sekúnd, 523. Jo, happy birthday to you. Vidíte toho ducha? Ne, ale zamknuté dvere sú. Carlosy, vidíš toho ducha? Ne. A keď vás lovil? Počkaj, pohľa sa stolička, hýbe sa stolička. Nemal tých z úst, lebo píšu pri Egešovi, že je vidno z jeho... Utok. Jako Egeša, poznám, Egešovi smrdí zuby, to viem. Čiže? Egeš je v pohode. S Egešom som pil párkrát. Mám fotku, je to malej čertík. Jo, no, tak tomu asi nejde para zuby. Počkaj, to si odfotil Johnnyho. My sme tu dvaja fotili. Malej čertík. Ty máš blombu na štvorke. Mám, no. No, už teraz som si všimol. Už to skončilo asi ten utok. Máme to, alebo čo? Nemáme to, alebo jako? Ne, nemáme ektoplazmu, musíme nájsť. Ale on furt utočí ten hajzl. Dajte mi niekto to skričko. Akože ani sa nečudujem, keď jedulka má nula, Carlos má nula. Sanity? Otevřete dveře, niekto venkovní. Ja mám nula. Boha, čo? Počkaj, idem, že mám otvoriť. Otevřete dveře venkovní, ty vole, mi zase utočí. Idem. 3, 2, 1, minus 1, minus 2, minus 3. Jo, má parohy, vole. Minus 3. Nejdu otvoriť dvere, sorry. Majte sa fajn. Si to užite, Osi. Si to tam užite. Jo, užívame, báječne, vole. Jako, choďte pred kameru, nech niečo vidíme, ne? Kto tam fotí furt? Ja. Podľa mňa oni šukajú na tom kvetináči a fotia si to. A nechcú ísť pred kameru, že by všetci videli. Skúste otevřiť ty dveře, už konečne... Nejdu otvoriť tie dvere, Johnny, skús, mne to nešlo. Ja sledujem kamery. Není, vy ste na kvetináči teraz? Jo. Teď skús. No, sú otvorené, no. Pohľa sa stolička, pohľa sa stolička. Pojďte k nám do kuchyne, Johnny. Ty vole, zase útok. Točí, vole. My nevyběhneme tady odsaď, ty vole. Pokud nám neotevřou dveře obou dvou, veď vám to otvoril, ne? Ne, vy jste nám neotevřeli do kuchyně, má. Ty kom neotevřeš. Okej. Okay. Kom je útok. Ale aspoň či útok, tak musíte... Kill him, kill her, please. S kým sa rozprávaš, Johnny? No, však s tou babou. Čo to je moja kamoška? Maluj niečo! Paint the canvas, please. No teraz ti sa nakreslí, hej, akurát tak spermo na čelo. No, skúste otevřiť dveře, prosím vás. What the fuck? Ale máš sklíčko. No, no a už ste posraný. Daj mi sklíčko, ja to nájdem. No tady ho máš na zemi.
takými lamami hrať. On je hladný, však on chlop mrazničku tvára. Joj, sem tu, pozri, hľadaj sperma po stenách. Nechceš kríž? Mám. Ne! Kto? Kto? O ktorej? Hore, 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 na kvietok, na kvietok. What the fuck? Nič, ak pozeráme na teba, čo robíš. A fotku. Počkaj, teraz neviem, či to bol alert, alebo hovoril nie, duch, keby nie. Ma jeblo. Ne, sperma nevidím žiadne. Počkaj, je tu, je tu, je tu, je tu, je tu, je tu, je tu. Je tu, skladivom je tu, skladivom je tu. Dobre, a čo teraz, keď som ho videl? Ako čo teraz? Útok! To je tam. Kvetináč. Som na kvetináči, som na kvetináči. Ne, a som dole! Boha, veď som bol na kvetináči, hej! No, už nejak, že po gacku. Šupka toto. Jedlouka, ty si ma vystrčila z toho kvetináča von. Ja som venku s klukama. Tam bol sám. Ste mi nechali tu samého. Johnny, fakt. Tak víš, čo tam pozišťovať, ty máš nejvíc, vole. Hej, ale mám všetok item zase. Co? Vole, to je partia, kríž? To je partia, čo som si zase vybral, hej. Na tera. Ty máš v ruce kríž a stojíš venku, ako. Nech sa páči, tu je. A ja som mal kríž, prečo som ho nemal v ruke? Ty si máš 17, vole, máme 0. Ale mám všetok item a nemolové už, ty. Tu je, vidím ho, vidím ho, vidím ho. Malý čertík, vidím ho. Pri kamere bol teraz. Jaková, vyhrali sme alebo čo? Lebo čo potrebujeme teraz? Ektoplazma to... Není, počkej, odznova. Aj, hľadám, počkej, drž. Zlatý single player, kremenka presne. Vyprchala sol? No, minimálne. OK, mŕtvolky sa zjavili, zase. Ne, ale ten tu není. Za oknom je, vyzerá jak tento... AAAAAAA! Dobre, matere. Za oknom bol a uteká týmto... Dobre, a čo, môžeme zadať nejaký evident, že akože videl som ho? Ja už nemôžem, ani hovno, okej. Okay. A potrebuji ísť ven. No ako, chlapi, ale jaký je plán? Ja, počkaj, zistím, že ktorý to môže byť. Fú. Ale ten tam není, jo? Ten, ta plazma. Ne, nenašiel som nič. Taky ne. Tak to bude potom EMF-ko. A je to oni. Oni sa nám smiali. Tak ja jdu, počkej, tak ja vezmu EMF-ko a... Hrajíš to, že Šulina má Šulinkou, máš blbou partu? No definitívne mám blbou partu. Ale nechápem, jak ma mohol chytiť na tom kvetináči, veď ako povedali, že kvetináč je to... Nedotknutelný. Patre single player alebo multiplayer, no trikrát zádaj, ako single player by som to nehral nikdy. V živote nikdy. Ja ako tú hru by som nezavrel. Nezapol, kým by ma neprehovorili oni na to. Ale tak. Keď si odvážny, tak single. Ne, to ako, ja neviem. Jako môžeš, keď si sa doma sochista, môžeš. MF-ko maximálne 4. Mm. To som tu meral predtým, tak ako čo meráte už to, čo som pomeral? Pozor, útok. Nasraný je, kde ho mám? Zabiť ho mám? Neviem, ja tu behám, ale nevidím ho. Ty ono, ten krám, ty vole. O, prečo sa mŕtvý? On ťa na tom kvetináči dal, oni to opravili, ty vole. No. Dobre, no, tak. Blbej. Jako pod na kvetinoč, tam sa ti už nestane, jasné. A na to kvetinač ťa nájde vždy. Ale čtyřikrát nás to ochránilo. No jasné. Ja by som dal Egeš. Kdo? Egeš Egedre? Egeš. Egeš Egedre. Jaký Egeš? Degeš. Degeš? Jaký Degeš? Egeš. Co to je? Ja nevím. Kasino Gacek byl první, správně, Gacek byl první, Agaš. Takže kasino, zvolit výsledok, Gacek, dokončit předpověď. Chceš Agaš rád? Blahoželám výhercom, který, a nebudete mať veľa bodov, lebo všetci stavovali na Gacka, absolutně nechápem pryč, prečo. Ne? Já už tam nalezu. Jo, to nemá význam. To nebude ono. Já si to taky myslím, ale... Tak jakože, a to ako, teraz čo sa deje?
Fuj. Byl teda Brutus. Jaký Brutus? Za mě to ten Degeš nebude. Gul to nemůže být. Já bych to viděl na oni. Oni se nám vysrali přesně do rohu. Takže on nás počúval. Jak počúval, veď jako... Veď jsem len hovoril, nech maluje a on nemaloval. Ale on počúva rozhovory, to je ten duch. A myslíš, že rozumí slovenský? Multikulturní. Multijazyčný. A zase keď sa tvrdíš na jednúku, tak... Sme tu, hoši, 2 hodiny 10 minút. Takže buď to ukončíme, alebo... Dáme ešte na Abaddon House. Dáme ešte jeden. A nedáme tu japonskou? Nie, to je na dlho. To je na dlho, no. Dáme Abaddon. Dajte teda Abaddon. Dobre teda, dávame ešte jednu poslednú. Spúšťam kasíno teraz a teraz to zmením. Teraz, aby Gargamel to, ne to... Kdo umrie jako první? Cvička, co tam chybí ještě? Dejte mi vědět. Kdo umrie jako první? 4 možnosti, alebo technicky teda nikto. Lebo viacnásobnou odpověď dať nemůžem. Četko tam je. Je tam to. Prášky? Dobre, spúšťam super. Kasino, idem si pre vodu, lebo mám tu čaj, ktorého som sa v živote nenapil, jak sa... Ale James to chyba po fľaške. Noel, na čo je to Perpetuum Mobile? Ktoré Perpetuum Mobile, ktoré myslíš? Neviem. Petr, je to hororovka, dejte do polnoci, chceš normální. Sní hodinky, kladivo, fotoaparát. Po východňarský gul, prepitý východňar. Také točiace sa s červenými bodkami? Ja ani neviem, lebo ja som to chcel využiť ako to, čo som hľadal týmto, neviem. Ale pes, Jo, ale my máme parádny barák. A kto spí tu? Na bicykloch. My máme ako kúpeľňu a to všetko, dívaj sem. Hajzel, na to. A ty no, vole, zrazu neuprataná Johnnyho izba. Na bicyklu a jedolka, alebo to... What the fuck? Gatku, ten bicykl nemá sedačku. Přečti, řekni do mikrofonu exit. Přes exit. Večko. Ne, co? Čo? Ne, já jsem to nevěděl. Čo? Don't say it again? Já jsem to neviděl, počkej, lebo jsem pozeral na exit. Exit! A musím... My house? A to musím rozprávať cez Včko? Nemusím, ne? Jo, ešte jednou to řekni. Ale cez Včko? Lebo oni nás počúvajú bez Včka. No tak skoč sú bez Včka. Exit! Ne, počkaj, dám tomu šťavu. Exit! Však ty máš ten božský hlas ako Kaja, nie? Nemáš to tam, ty si to máš. No nefunguje to. Jo, to už je konec, dobre. Dobre, jo. Posaral som hru? Oh my god. No dobre, takže trenky číslo 6, idem si vymeniť momentálne teraz. Ne, nejdem si vymeniť trenky, idem na cigo, proste hoši. Ne, potrebujem cigo, potrebujem nikotín, lebo ako mladších divákov neodporúčam. Hej, tady byl předtím papír a už ti tady zmizel, vocaj. No to, musím si pohľadkať psa. Hej, jako hej, ale... Už tam je jenom tante. A tady ten na kuchyňské lince. A někdo tu šťal na stěně. Mirror. Ty nic. Zase. Se zase rozpráva s debilmi. Banda, musím si jít dát nikotín, sorry za to. Dáváme poslední level momentálně teraz. Kasino, myslím, Mirror. Skončilo. Odhlasované je, takže já můžem dát ready, ak chcete. Ready, mám ready. Ready mám. Not ready. Not ready. Ready. Som ready. Hneď som späť. Ideme na to. Posledný level. A ja to dopustím teda a... Ne, proste neviem. Co tady ešte? Mirror. Ghost. Halloween. Neviem, co mám říkat. Exit.
Nevím, nefunguje to. Já jdu taky cígo rychlý. Tak, jste tu všichni? No, dobrý. Tady jsou zaklestěný zase do sebe. Podívej. Gacek s přelivem. Koukej, Johnny. Počkej, bo zpačím ještě. Jo. Gacek s přelivem. On vypadá jak rapín, vole, takhle. Si budu muset udělat fotku. Print screen teď. Dobré. Sú ready. A keďže som skiller player, tak si teraz napíšem zoznam, kde som urobil v posledných dieloch chybu. A píšem si, keď ti Carlos povie, vylez na kvetináč, ser na to. A ono to tak fungovalo. Hovno! Dobre, čo si mám zobrať teda? Mám si brať ten, ekto toto? No, môžeš to skličko. Ekto toto, beriem si to a... ne, počkaj, skličko? Beriem si aj skličko, jo. A mám aj tú vec, že čo pípa. Ne. Nemám. Mám tú vec, čo ukazuje... Neviem, nejaké iskry. Čo to je, čo mám v ruke toto? Na tom sa zjeví obrázek ducha. OK. A to, ako musím prísť do miestnosti a vidieť ho? No, položíš to na zem a on by sa na tom mal ukázať, ale neviem, po každý záleží. Tak to je... nechcem, to si zoberte niekto iný. Ja chcem ružovú lampičku. Ne, teplomer chcem. Alebo... Mám spermafinder, mám baterku. Počkej, ten mám ja? To sklíčko. Ne, jo, ty máš sklíčko. Spermafinder. A môžem zobrať hento, čo to ukazuje, toho švába. Tak jdem? Co ti to ukazuje? Švába, jo? No, šváb tam je, ne? Dole. Alebo čo to je? No, tak dobrý. Já nevím, čemu se říká u vás šváb, ale tak... U vás je to čo? No, pojď, já ti to ukážu. Ne, nechcem, nevím, či to... Toto dole. Toto dole, pod slonu do izby. Toto dole je šváb. musel som odkloniť zrak. Počkej, takže... Je duka, ty ako stojíš a držíš len tak. Nič. Držíš švába, pojď. Držíš. Dobře, jdem? Mhm. No ty máš tu, tak my jim osobně zjistíme, v jaký místnosti je. No, mám nulu zatím. No, tak zatím si venku. To je tepil. Tak. Hledej, šmudlo.
Mudlo, no a ktorú miestnosť teraz? Tu je nula. No, tak ďalej, ví. Tu v izbe je, socha veľkého Cezara, nic. Nic, absolútne nic, telka, nic. Vole, nic. Jo, to tam? Pozri. To je vůl, kaviárový toasty. A čím dlhšie to hráš, tým menej to je scary. Anger. Anger. Nerozprávaj hlúposti, prečo sa s tým rozprávaš? Ne, mám tu nulu, stále tu mám nulu. Mm-hmm. Ale tady to nefunguje, ne, to anger? Funguje, to je to meno, čo musíš povedať, keď sa ti posunie tá stena. Anger. Ne, prečo? Prečo to robíš? No to jo, taj, tam to funguje, ale tady ne, ne? Ne, ne, to, tu to ne. What? A jak teraz, dobre, to, je to posledné kolo, hej? Bych to. Ale a vy ste vzad, ne, nejste. Vy ste tady. Nulu mám furt. Hele, je asi vím. Kolo? Hele, asi vím. Je to. Je to v knižnici. A to je? Úplne vzadu. Tu. Tam ideš von. Tady jak vám svítim, tady. Je to posledné kolo? Posledné kolo. Jak? What the fuck bitch. Ne. Suck my párek. Magna. Mám nulu, furt mám nulu, furt mám nulu. Magna. Magna, please. Proč mi to nefunguje? Co jsi říkal? No, už to funguje, dobrý. Gacek dostal infarkt. Zatuch. Chvilku, co žiješ? Chvilku tu nebudem, budem potrebovat. Victoria. Co to je tak sprostá hra toto? Anger. No ale veď, ako boli sme tam a tam niečo po... Počkaj, mám štvorku mám. Jo? Tu mám štvorku v tejto miestnosti. Tu je trojka v tejto miestnosti, tu, v tejto medzichodbe je štvorka. Tu, táto chodba, to je štvorka, tu, štvorku mám, tu, kde stojím. Okej, tak to tam, čekaj, co mám ja, mám plátno. What the fuck, toto je... A ešte mám lampičku. Maluj! Maluj. Jde nič tu nič, ale tady nejsou karty nic, ne? Teďka. No v obyvaku není ta tabulka. Okay, razu dvojka. Dvojka, a jak to, mal som tu štvorku a teraz už ne, tu je štvorka, tu presne, kde stojíme štvorka. Ty vole, tady se jíbe nábytek. Kde? Tady. Lítají tady křesla. Počkej, ono to, ale kde pozerám, tam to ukazuje štvorku a ukazuje na tú miestnosť, kde je ten obraz, Carlos. Jako ja neviem, tam kde stojím, a teraz to saslo. Ja sa snažím najít desku nebo karty. Spúkla sviečku. Spúkla sviečku? Mm-hmm. Dúfam, že si niečo želala. Cezar. Ja nenadávaj jej. Veľmi pekne ťa prosím, namaluj nám niečo pekné. Láska moja. Láska moja. A dvojka, jede. Dvojka jede. Namaluj Johnnyho. Okej, tam sa niečo pohol. Trojka. Ne, tu v tejto miestnosti, lebo keď idem tu... Dvojka. Dvojka, trojka... Niečo, trojka, ako, ja neviem, možno je to tá miestnosť, kde je ten obráz. Lebo tu mám tak striedavo trojku, ale ja neviem, či to robí to, kam sa pozerám, alebo čo. Počkaj, mám Sperma Finder. Bum,
Babi... Paint the canvas, please. Oj, ty koko. Kde to? Tam? Tam? To bude tady asi, podle mě. Myslíš? Počkaj, já vyberiem ten pípak. Ne, to je nula v té místnosti. Cyrus Franklin, are you here? Please talk to me, my friend. Are you here? Ne, tu v tejto miestnosti mám trojku. Len neviem, jak funguje tá debilná vec, že tam, kde sa pozeráš, alebo tam, kde si... Please talk to me. To je hustý, ja tady mám pohyblivý obraz. Cyrus Franklin, please. Co tam máš? Pohyblivý obraz. Talk to me, my friend. Tady vzadu. A nevím, jsou tu otisky, kdo má fialovou lampu? Cyrus Franklin. Kdo má lampu? Mám to jak spirit. Primo, ne, něco hovorí. Spirit box pozitivní. Zopakuj Simon. Zopakuj to, vole. Simon. Anger. Je Simon. Calendown. Kalendár? No, nevím, čemu to pomůže. Calendown. Simon. No dobré, posledná možnost je, že Johnny začne nadávat, lebo jinak to nevidím. Ne, lebo ne, já nevidím žádné, sperma na stěnách. A růžovou lampičku má kdo? Já. Nevím. Chceš pojít na otisky. Kde jste, bo? A vy jste ma tu nechali? No ok, nejste. Uh-huh. Jo, máme otisk. Kde? Jo. A je na dveřích. Otisk prstu. Vidím ho. Johnny? Takže jo, otisk prstu, jo, máme. Fingerprints a... Fingerprints máme. To na, na co jsou tu dvě kamery? To dobře vidíme. Okej. Okay. No nevidím ani hovno. Paint to the canvas, please. Jako nevím, možná nevím malovat, alebo já nevím, kde má pastelky, alebo já fakt nevím. On je tuto, on je v knižnici. Mm. On je na chodbě. Mm-hmm. No ale tak na chodbě jsem mal najviac, ale já nevím, jak funguje ten stroj, že prostě, či keď sa pozeraš na knižnicu, že tam to je, alebo jako? No, teplomer máme, že tam je ukazuje pod 10. To bohra. Jo, on je v knižnici. Spermu nevidím žiadnu. Hele, tamhle, vidíš na tom obraze, tady na tom? Co, na ktorom? No, že je ten show me. Show me, vidíte nějaký obraz, show me? Show me tady. Show me. Tady s tím majákem. Show me. Pojď na bok. Show me. Jedu, pojď na bok. Jsem. Dobre. Show me. Show me your extract. A nic? Je tam toto vylezlo, toto zo spodu, hento zo spodu, toto malé vylezlo. What the fuck, já neznášam tu hru, já to seriem do hlavy toto. Please paint the canvas. Teraz zrazu. Nekoukal jste, jestli to, jestli bude mluvit, když... Co to bylo? Že se... Fuck him. Ty vole, viděli jste ho? Ne, kde? On se chytnul na SG. Poltergeist, oh ty vole, poltergeist. Jak to víš? Co, kde, no. Kam, padáme? Nebo co? Jenom, stavinu, hej, pomalšie. On se tam objevil na tím kulatým. A jak víš, že to je poltergeist? Protože jediný zbyl. Už len jediný ostrom. Jak to? Po čem? Máme otisk ruky, máme spirit box, máme SGčko. Aha, SG, ok. No tak ty vole, to je to nejhorší, co nás mohlo potkat. Tak, no. No a teraz čo, jaký je plán? No, pojďte, jaké máme úkoly. Potvrďte to a já se jdu podívat na úkoly, no. Výkon! Tak.
Prosím, ať to je pro někoho, kdo má skrýčko. Vydejte orby duchů, přečtěte ztracenou poznámku a sbírejte sáčky se solí. Čo máme jako? Čo máme? Jako jaké to? Klus? Potvrď, ne pro potvrď, ducha. Kde? V čom? Jo. Ječko. No veď jo, ale já musím zadat evidence, ne najskôr. Portugais. Ne, poltergeist tady, rovno. Ty vole, evidence, ghost. Poltergeist. No to je info iba. No to je info, ty si blbě, dej bug. Evidence a poltergeist? Ukazy. Confirm, poltergeist. Jo, ok. Cool. No teraz. Ty máš sklíčko, tak budeš sbírat orby a my jdeme... Jaké orby? To jsou taky bílý koule a ty vlastně tím sklíčkem na ně koukáš. Jako věř mi, teď mám bílý koule. No, tím sklíčkem je musíš jako zaměřit a když budou u tebe, tak Ečkem je jako sebereš. O, vidím. Letá to nějaká, ale zmizla. Musíš na to koukat přes to Ičko. Mám asi jednu, nevím, možno. Však tu lietě kolem mě. Jo, počkej, vidím ju. Mám ju? Asi, nevím. Sol, mám jednu. Ne, mám druhou, išla hore po schodoch. Kam? No, dost nechám tak, dosku neberám. Kam šla, ty vole? Mám to zadu. Story. Mám poznámku? To som ja hovoril v škole, mám poznámku. Jaj, moje hodek, to čo, kam? No a my dvaja s jedulkou úplne priposraní, dvaja tu hore. OK, fépecka. Však tu je dolu ten orbit. Veď dobre, orbit, ty vole, orbit. Neviem, asi ho mám, ja neviem, chytil som ho, ja neviem. Píše sa to niekde, že to mám chytené, alebo niečo? A to je nejaký list, OK. To už som zobral. Maria nikdy nevidela... A ja to vidím, okay. Ja vidím ten orb aj bez klička. No to jo. Dobre, máš orba. Máš orba? Jak si na to prišiel, že máš orba? Počul som ten zvuk. Počul no, si ten zvuk? No a nám všichni chybí. Ešte soľ, ne? Asi. Ja mám jeden teda zatím. Ja mám tiež jeden naložený fajne, tak ako je dlhý, jak to. Ty vole. Jako bude dlhá noc. Široký. My god. To ešte jeden nahoře nebyl. Čo to je za mučiací miestnosť? To sú červy toto? Ne, to sú piliny, ty vole, ešte že tak. Kam ste šli? Mamo. Hra hudba, bojím sa. Dobre, ďalší úkol splnený a teraz čo? Kde ste, hore ste? Ne. Kde je dole vám? Kde je dole? Boha jeho! Teraz čo budú prsty? Prsty budú asi, ne? Jedulka, priprav sa. Jo, máme švába. Přetrav švába. Ja som vyhodil švába, kde som ho vyhodil? Počkaj. Ty nepřipravuj švába. Tu musíme zaniesť tie prsty dolu. Jaké prsty? Tu jeden prst mám v ruke, vidíš? Ne, počkaj, ukáž. Fuj. A to vyzerá jak niečo, čo vyšlo zo mňa, ty vole. Já si nechám akorát... Johnny, ináč tie šlápky, to si si vybral ty sám, jako to? Aha. Jako skin? Cool. Hej. Kam si bežal, Si zapálil jeden květinu, že bežal si preč? Pozhľadám tie prsty ešte. Ešte 4. No a jako, jak vyzerajú tie prsty? Jako ja viem, že jak prsty, ale keď jako... Blikaj tak bíle, jako ty krysy. Počkaj, ja vôbec neviem, kde som, ty vole. Ty... Tady je prst. Posral si sa? To je obalka. Ja mám prst. No, teba to neznie presvedčivo, že mám prst. Mám ďalší. Ja vôbec neviem, kde som, ty vole. Kolik ich teda máte? Že ešte 2. Počkaj, to je vypitvaný človek, alebo čo? Počkaj, to je nakreslená sova na tom. Sova! To nefunguje. Ja, toto vyzeralo, ako by... Ešte jeden prst nám chýba. Dva, ne?
ešte dva. Aha, ešte dva. Ja ako kľudne môžem dať svoj, ale bude to malíček. Tedy nám pomoh hľadať. Ja, tu je tá vypitvaná táto. A, mám další. Hele, červík. Niečo rozpráva, niečo rozpráva, útok, niečo. Útok, útok. Ne, som tu, som tu, som tu v strede, keď budem v pohode, budem v pohode. Preč, choď do kuchyne. Jak do kuchyne, kde je do kuchyne, ty vole, neviem, kde je kuchyňa. Dole. To fuck, tu sedí medzi ohňami, možno. Kde je? Neviem, kde je, neviem. Tu je, za nami, točte sa kolo kuchyne. Bööö, ťahajte ho preč, ak mi nevedia. Dobre, koniec. Nie, no jasno, teraz si obzrieť baterku. Teraz presne bol ten čas, kedy si mal obzrieť baterku. Preč, ďalší. To ďalší už není, ne? Ne, tu bol. Cítim bezpečí zatiaľ. Tak potrebujem prsty. Ja mám posledný, ja mám jeden teda. Oh my god. Takže tam bude hore. Ja som nestihl preskúmať tú druhou místnosť. Je to bezpečné, tam... alebo čo? Jo, jo. Aj. OK, tak povedzte ne. Sedíme jak debil. Ej, veru neču, doval bych sa. Ja neviem výzlať, ale kde sme? To kreslo. Boli niekde schody hore, ale ja neviem kde. Tu je trezor, ne? Aha, už mám. Schody hore, idem za vami, hoši. Johnny, čo si tu robil? S krížom. Neviem. Spevňoval si štruktúry. Počkaj, kde? A čo máme robiť teraz vlastne? Koľko máš u seba? Dva prsty? Ja som tam hodila prst, tam chybí furt jeden. Jenom jeden? No, Jedlka, koľko máš? Dva prsty? Tak připrav švába. Ne, něco se sere. Útok. Počkej, když budem crouch, uvidíme? Uvidí. Ne, jako, a kam mám boha jíst? Počkej, jako švába, ale kde já jsem toho švába vyhodil, jako, mám ho jít zobrať, alebo čo? Ne. Jeden prznám chybí. Ne, to nepotřebujeme. Ne, čo, kde, čo, ktorej? Ne, prečo som dead? Lebo je útok, ti hovorím, kde si tam utekal? No dobre, ale ako... Jako, ja bych pochopil, že ako vidím, odkiaľ príde ten útok a ja zrazu bežím po chodbe a som dead. Či bych ho přímo k nemu, Dion? Ja k nemu, ja som nevidel ani hovno. Tak ako ja k nemu? Zasviete mi niekto, lebo ja vidím hovno absolútne. A niekde seš? No tu, už pri vás, okej. Okay. Ty vole, kde je ten posled? Nahoře jste byli? Kde je ten poslední prst? Nevím, Gacik hledá, ten ho uvidí. Čo? Jak já ho uvidím? Jak ho uvidím? Tak mi povedz si, jak já ho uvidím. Isto, nemáš Gaca u sebe? Co? Prst, jeden. Myslím, že ne. Lebo jako... Skúšal si niekedy strčiť prst do ducha? I don't do. Jako. A keď som ho mal, tak mi niekde odpadol. A myslím, že mi odpadli všetky prsty, čo som mal. Lucky. Ale hore není. Daj vpíš, že si máme zobrať, že si máte zobrať prst mojej mŕtvoly. Ja neviem, či mám prst, ty vole. Keď to mám, tak určite som ho nemal v ruke. Baterka... Co tady máš? Ksavro, ja to skúšam. Ne, to nedočítam dokonca rač. No, co, kde? Útok. Na strane je to něco. Já nemůžem otvárat ani dvere. Jako, někdo písal, že vím pohybovat předmětmi, fre, ale nevím. Tady ne, to je v tom. To je fazma? Jo. Fazme.
Ty vole, já nevím, odkud přiběhne. Ani já? Dobre, už je po. Ježiš, tvoje ruky prsně, který si našel. Oni jak čekali za dveřma, ty vole. Kde jste, ty vole? Jdeme? Jdem hledat. Jdem hledat co? No, já nevím, či bude vzadu, netuším. No já vám můžu jít pozrieť na sanity, keď chcete. Však ne, ty pojď hledat ten prst, ty ho skôr uvidíš, jako my v té tme. Ano, okej, okay, dobré, a pove, ale naviguj ma, kde jste, ty vole, já vás nevidím. Ty ho hledaj, ne, ty musíš hledat. Ale já vás nevidím, ty vole, je tu tma, já nemám baterku, chápeš? Haló, baterkáry ku mne? Som dole na poschodí. Ženy, kolika budeš běhat po té kuchyni, vole, do kolečka? Jo, vidím jedluku asi, nevím, jedluka svěť. Dobre, idem za jedlukou. Tu není. To je debil, to je vole, ty. Čurák zo strany. Už viem, s kým to nebudem hrať budúci rok. Veď zasvieti niekto baterku, ja ho vidím absolútne hovno. Bežím za Johnnym, možno. Johnny, doľava, doprava. Je ruka, nieco, nieco. Videl som tam nejakú postavu. A čo hľadáme, fakt iba prst? Jak tu je to pivnici. Kde? Tam bol na zemi. Jaj. No, veď pivnica. Čo ste úplne to. A kde je ten náš duch? Neviem, ja idem asi dole za vami. Nieco, nieco. Vlastne, poď poza nami. Poza nami. Ja už som daj jedno. Dobre, posledný oheň, rozhorte to. Môžem? Jo. Wow! Dobre. To je všetko ako co všetko? Konec. Je vymeteno. Je vymeteno? Ani som nemal metlu. Oh my god, kde je východ, ty vole, kde ste všetci? No, chcel som povedať, že iba ja som za debila, nie iba ja som za ducha. A furt to tu chrčí v tom baráku. Fakt to je generátor. Fakt to je vymeteno? Ne. To je čreva. Dobre, dostanem level teraz? Něco, něco. Jste tu všichni? Mhm. I ten průhlednej? Jo. S prstom v ryti. S prstom v ryti, no tak jsem to dohrál teraz. Abych sa ne toto. Lebo posledné trenky neobetujem. Máš plnou pračku. Že nějaký z jiné. Ještě vyměňte gacka, vyměňte, tak aha, že vymítání gacka, jo. Cool, ale dobré, koľko mám level, kde to uvidím? Levo nahoře. Tu, to je druhý obrazovka. Tu... V pravej. Pravé. Ono je to i v levý. Dvojka levo má gacka. F, back. Vlevo hore. I zpět. Vlevo hore. No, dvojka level. Back. Gacek, dvojka level, ty vole, já postupil. Kolik ti tam chybí, ti to ukazuje, kolik ti tam chybí. Na čo? Jako do level 3? 83 XPček mám zo 100. Tak to ještě dáme jedno a budeš mať trochu. Hovno, ne, já už jsem posraný za ušami až. Ale prosím tě, když už máš ty trenky, vole, tak už to nějak ne. Už nemá. Coming soon, ne, já už jsem minul 5 trenok dneska, hotové, vybavené. Prosím tě, jako... Johnny, tobě chybí level do bedlamu. Aha. Johnny, mi chybí level do bedlamu. Čo neviem absolútne, čo znamená, ale chybí mu. Poďme ešte ten cyklón jeden. Hoši, sme tu 3 hodiny. 2 a 3 čtvrte hodiny, čo som povedal, a že čo? Dnes toto budem streamovať hodinku maximálne. A... Však, ty to je... Pozri, ja budem mať level, ty budeš mať level cyklón. Ja budem mať level. A môžeš ísť nahoru zařvať na budku Exit. OK, dobre, idem si pre vodu, zatiaľ to prechystajte a dávame posledný level, teda dúfam, že... Zatiaľ pustím kasinko, aby to bolo v obraze. Počkaj, zvolí výsledok, ja som umrel prvý, ne? Ja som nezvolil výsledok, jo. Gacek, hotové,
dokončiť blahoželám výhercom. A tak, máme. Prášky. Gacek ide ešte jedno. Vidíš to, Noel, jak má ľahko presvedčia Hentes? Jo, Noeli, pozbuď Gacka, že mu púčiš trenky. Nebo že mamka mu vypere tvoje, Noeli. Kto umrie ako prvý, dávam zase Gacka, Luzi, Luka, Johnny, nikto prežijú všetci. 2 minútky dávam, spúšťam predpoveď teraz. Zatiaľ to prichystajte, hneď som späť. Posledný level, fakt posledný dnes. Yes. Tak je aspoň připraven. Povedal Lušti niekto, že si otravná? Dneska ne. Som ready. Počka za Serpín. Co? Já jdu na cígo. Já už vím, co budu dělat zítra 3 hodiny ráno při snídani. Co? No pozerat stream. Co to chci vidět z Gacovou pohledu, ty vole. Já to pozerám teďkom, když na to koukám. Jo, tak nestíhám. No proto furt někde stojíš. Říkej, co já si vezmu? Johnny, ty si vezmeš toho, viď? Já si vezmu... Mám platno a spirit. Jo, tak já vezmu tady, nebo to nechám Gacovi, ať si chodí s tím, s MNFkem, a já vezmu teda foťák a svícen. Mm-hmm. Okay. Teda foťák, kameru, ne. A Gacovi nechám baterku, toto a sklíčko. Počkej, máte ještě někdo volný místo? Tak se budeme muset vrátit pro lampáš. Tak tu lampáž může vzít Gacek, ještě ne. No to on má EMF-ko a sklíčko. EMF-ko má jedu. Aha. No tak jsou tu 2. Jak je to velký? No to stačí 1. Ty vole, on kým přijde, já budu mít 50%. Tak uděláme foto. Tak. Gaco. Sem. Nebo stoupněte si všichni vedle něj. Dobré. Počkej, ale ty by se měly někam ukládat ty fotky, ne? Kamera. Ne, ty nejsou, ne? Tak to není jak v tom. Ty vole, ospravedlňujem sa za to, že som nechal pohľad rovno na Johnnyho. Sábro, ja ti puštím tanky? Ne. Jdeme? Jako možno, že aj hej. Dobre, ja môžem mať teraz ružovú lampičku? Jo, aj musíš, nie že môžeš. Jak musíš? Kde je? A kde je?
Tady nahoře. Počkej, ne, skôr baterku, kríž a růžová lampička, to je to hore? Kríž nepotřebuješ, potřebuješ sklíčko. Sklíčko? Sklíčka, sklíčka, jupiko, počkej. Tak čo mám vyhodit, kríž? Teda? Jo, kríž vyhodí. Se si jistý? Sklíčko, jo? Sperma finder, dobré. OK. Dobre, teď to Gacek dá, teď přežije. Ne, povedzte mi, čo som urobil chybu naposledy, že som umrel, prečo? Ťukal si špatne. Jak špatne? Veď som ako išiel do miestnosti, kde nič nebolo. No, on není vidieť ako celou dobu, on tak akoby problikáva. No tak dobre, ale ja som absolútne nevidel, on zrazu, že animácia, že som umrel a toto mi nejako nesedí, vieš. No tak to si vybieh přímo proti nemu, no. Hovno, keby som ho aspoň videl. Teda na druhé straně jsem rád, že jsem ho neviděl. Z té místnosti, kde ho najdem. Jo, najdem. Tak z té místnosti vychází. Smile? Proč se s ním rozpráváš, kurva, keď se ještě nepotřebujeme rozprávat? Ne. Ale si stoupni a řekni smile. Kde? Tu? Mhm. Smile? Hm. Ještě? Počkej, musím smile? Se smile? Počkaj, chcem si pozrieť ruky, ne zuby. Smile. Ale všichni tady už... Smile. Počkaj, možno to chce efekt. Smile. Mhm. No, tak to funguje asi jenom jednou. Bloody Mary. Tohle to máš říkat zrcadla, ty demente. Vždy lepšie, vsak maj párok. Ale hledejte. To... Jako? No, švába. Nevím, je ruka, je ruka je někde do rozpadnutých dverí. Takže si ho našel, dobrý. Okej. Akorát, proč nefungují ty dveře tady? Máš klíč? Maria Room. Jedu tu, pojď, jedu, tu si nebolá, pojď. Tu dole, tu bude, já to vidím, spálně a tam na té posteli se dělalo všetko, co se udělal malo. Kríže však, viděla jsi to? Našel jsem karty. Šárovka. Za radom. Já mám 10 stupňovou tuto v obývačke. Kdo je Rado? Já mám 10 stupňový bačko, on je hore. 5 stupňov, on je hore. On je hore, počkaj, kde sú hore schody? Jo, tu je 5 stupňov. Idem. Absolutne vôbec neviem, prečo idem tam, kde je duch obývačka, veď tu... Špina vysraná, debilná, hnusná, posraná, okej. Please talk to me, Caroline Green. Už to nehrá... Caroline Green, please talk to me, are you here? Môžem sa napiť vodu. Are you here? Kde je, ako v kuchyni? Tu prebehla ty vole cez ten vodovod, tam odbehla, neviem. No, tu mám 5 stupňov, jedu. Tu. Hej, Maria Room. Neviem, dajte jej tu farbičky, nebo niečo, nech niečo nakreslí, alebo čo. Are you here? Počkaj, ja obzriem dvere, či to ošahala. Caroline Green. Počkaj. Oh. Telka. Dobre. Caroline Green, please talk to me. Are you here? No také je hovno. Aspoň u mňa. Ja neviem, nemám zaplatiť Netflix alebo niečo? Jednou to len tak predikával. Dobre, ošahané dvere nevidím. Niečo hovorí. Kiliu povedala niečo. Koho? Dúfam, že jedu. Řekla 1, 2, 3, 4 běž ven. Caroline Green. Počkej, jdem hledat plazmu, sperma plazmu. To by říkala Killio. Please talk to me. Killio jsem počul, no. Tak já jsem počul kill her. Já nevím, lebo jste do toho kecali zase, jak debili. Talk to me. Dali jste tam kameru? Are you here? Ne, není tu kamera. A je, hej, sorry. Nevidím. Sperma žádné. Talk to me. No ty sperma s tým nenájdeš, ty s tým nájdeš iba otisky. No dobré, ale mám aj sperma finder.
Yeah. Are you here, please? Are you here? Caroline. Caroline Green. To už spojí. Na vypínačoch nič. Na... Čo mám hľadať? Dvere? Aha. Lebo dvere tu nie sú ako špecificky v tejto miestnosti. Ja, 5 stupňov. OK, zatvárajú sa dvierka. Je to v pohode? Caroline Green, please. Tady to štyrka. Prečo ma fotíš, ty vole? Musím. Posledné pred smrťou, že má pamiatku. Jo, jo. Počkaj, podľa mňa, keď riešila linku, tak to bude... Caroline Green, please. Sis EK. OK, videl som ju tuto pri telke a už sa tam ani nepozerám. Jebem na to, seriem na to. OK, fajn, čau. Pri telke bola, videl som... Ja neviem, či to bolo, vôbec bola. Ale vyzerala, jak je ruka bez šatov. Ne. Sakra. Oh. OK. Caroline Green, please talk to me. Are you here? Prečo nemaluje? Prečo tí duchovia nemalujú? Veď nech namalujú niečo. Ačko, idem pozrieť, ale... Kde by mohli byť klíče od tí? Jaký klíče? Ako, povedzte mi, čo mám robiť, lebo ja akože stále dúfam, že je nieco. No momentálne jedine, čo stáva, tak niečo nájsť, lebo nemám nič. OK, tu bola priplatne. Priplatne je ti folehové to hnusné, neviem, kam sa moskou, kam. Funguje kvetina? Zjavila sa? Hej, priplatne bola rovno, priplatne bola. Ale na chvíľu sa zjavila, na sekundu? Ja neviem, pre mňa to bola išla za platno. Smerom ku mne. No, čo bolo SGčko potom? Are you here, Caroline Green? Počkej, SGčko jenom stojí, ne? Ne, ona sa hýbala sa definitívne, sa hýbala. Caroline Green? Caroline Green, please. Are you here? Všechno dokumentujú. Caroline Green. Teraz, ty vole, keď tu není. Ale nevím žiadne sperma okolo. Talk to me, please. Talk to me, please, my friend. Ani otisky nejsou? Ne, nevidím nič, ani hovno. Tady máš vypínač za sebou. Kde? Tady je vypínač. Jo? No musela. Ne, nič. Na tom vypínači je čisto. Nikto na neho nešáhl. Tady je jenom čtyřka na tom. Skúšam sfoknúť sviečku, ale nejde. Ne, ale ak ste boli preč, bol som tu sám, tak ako vybehla na mňa. Počkaj, niečo pípa? Počkaj, Caroline Green. Tak to tady musí byť Johnny asi sám, čakaj, ja sa ju podívam, co tam je napsáno. Prečo Johnny sám, prečo ne, to ako... Lebo komunikuje možno, že len keď je niekto no, sám. No tak choď, čau, ahoj, choď. Ja ti svietím, choď, pohoda. Ne, i když je vedle niekto vás, no. No, takže musíte byť tu. Caroline Green, please talk to me. Please. Caroline Green. How are you? Caroline Green, please. Len tu niekde na zahrade? Ty vole, keby ja som bol Caroline Green, tak sa ti neozval, lebo si creepy. Čo? To je kokot, takože. Jak utíka. Caroline Green. Zlatý single pair, ty vole. Nech sa páči. Počkaj, tu je sekera o tom v rohu, to ako nemá to. Caroline Green. Počkaj, niečo tam vyletelo od telky. Hovorím ti, je pri telke. A, v telke Caroline je niečo, Green. V telke je niečo. Kývaj Netflix, predplatené. Painting to canvas, please. Ne, nechce malovať, kurva, keby chcela malovať, tak už maluje, ne? Mm-mm. Môže to trvať. Wow. Ale dobrý. Sam sebe sa zavřeli dveře. Oh my god. Dobre, mám najmenej, berem prášky. On si dáva prášky. Koľko mám sanity? Mám si spre prášky? Aj ty musíš, hej. OK, tak idem, lebo ja... Cítim sa tak, že mám v trenkách naložené, jak keby som vysiel k sabraty, vole, asi teraz. Je ti trápne, čo? Je mi trápne minimálne. Kde sú tie dveře, ktoré furt zavírá?
Ne, podle mě to je nahoře. Kde je ten? Taky... Ale teplomer je tu 5 stupňů dolů. A tady zavírá furt dveře. Otázka je, kdo má ten teplomer a kde ho má? Podle mě bude tu. Jo, tady něco háže. Bude zase v dětském pokoji. Kurva, kde jsem? Kam jste šli, hore? Hore. Zkuste sem přinést ten, to EMF-ko. Tu, do toho, do té spálně? No, tady no. Zkuste tady podívat s tím. Pozerám se, či vidím one, nějaké spermaplazmy. Otisky. 5 stupňů je tu. Počkej, zatím pozerám spermaplazmy, ale spermaplazmy nevidím. Možno ještě tam na hezli, nevím. Možno se někdo dotkol dosky. Ne, tu je 20 stupňů. Jo. Ne, počkej, ještě si dám růžovou lampičku. Ale nevíči. Hovorili jste len vypínače a tyto věci, hej? Jo, na dverách mám otisk. No, tak je, že je tady. Čo mám dať, jo? 25. Jo, fingerprints, jo? Otisk z ruky. A čo jsme mali ještě? Nič. Jenom tohle. To já zase vyhrávám celou hru. Tak to jdem přenést. Tu je 5 stupňů. Ideme do izby, alebo kam ideme? No, tam, kde si našel ten otisk. Vyhodil si hledat sekrétu? Nevyhodil, pozri, mám ho. Jedu, nemůžeš hore. Čo hore? Ale však 20 stupňů tu není. On je dolů. Jak dolů? A keď jsem mal fingerprints tuto na tomto? Lebo chodil hore dolů, on není tu hore. Však to je teplo, tu dolů je zima. Tu dolů je zima, ok. Dolů? Ale tady to pípa. To je lebo pípa. Je dolů. Lebo no, je dolů. Ale ta tel... Je tady. Je tady v té místnosti. Johnny fakt je tady. Šuplíky vytahuje, háže bordel. Pětka. Ok, postraný jsem. EMF na úrovni 5. Co ty tady vyjáš si kříže? Maluj, kurva! Co? Že jich maluje, ne? Ježišmarja. Caroline Green, please talk to me. Talk to me. Tak nic moc. Tak potom musel zase změnit rumku. Ne, je tady. Get out, Caroline Green, talk to me please. A už nemám ten otisk na dverách. Zmizol. Talk to me please. Tak myslíš, že no, sa presťahoval? Hej. Hej, tak hľadáme rumku. A tady je pětka. Dvere nevidím, počkaj, ešte vypínač, čo ne? Nejaké to... Caroline Green, talk to me please. Caroline Green. Co to je? Co máš? Karty. Ne, něco je. Freezing. Co to bylo? Počkej. Ne. Kde je teplomer dolů ostal? Ty vole, keď mám prdeli, tak už je zjedený. Kuchyni na zemi někde. Tady byl. Máte někdo teplo? Já... Uj, vidíte to na tom stole? Ne? Fuck me, čo to je? No, si jistá, že je hore. Podle mě hore není. Je hore. Tak to byla pětka. Ne, jako, okej, okay, končím. Jedu, ale Končím. Peťku ti ukáže aj cez poschodě. Vezmu teploměr. No, tak zober teploměr a uvidíš. Ale největší projev měl tady. To... Ano, nahoře. On je dolů. Ne, on je nahoře. No tak zober teplomer a mi povedz, koľko máš stupňov hore. Fuj, co to bylo? Nevím. Já jsem von, ok, pohodě. Máš tady skleničky nebo co to je? Kolik máš? Přes 20 stupňů tady. Ti hovorím. EMF-ku ti ukáže aj cez poschodě. Ale ne pětku, tady je taky 20, no tady počkej, je 10. Viděli jsme no. Otisky a teraz jako... Tady taky něco lítá. Počkej, zabijem to druhé. Jsem byl v té místnosti. A dám ho dolů.
keď jedno je hore, jedno dám dolu a uvidíš. Mhm, to skúsim svrchnúť. Ja neviem, prečo to idem, prečo to idem, prečo to idem. Nahoře sfoukl svíčku. No, tu je 3. 2. 1. 5. Paint the canvas, please. Jo, jenom, že tady je 5, jako. Co je zaseknutý v podlaze, ty vole, nebo? Tady je pastička na myš. Nebo co karty. Děláš? Kristýna, ahoj, čau. Tady čumí vlasy z toho, z kohoutku. To bude jedlka. Super. Ne, tak jako je to ta izba hore, alebo je to ta izba dole? Nemůže se shodnout. Pětka tady. Máš dole pětku? Já jsem tam to rozvíraš. Počul, něco rozpráva? Tady je pětka. Tu je čtvrtka. Tu je no, tady je pětka. No, len podle, kde ty stojíš, víš. Já mám, já jsem pod na gauči, já nevím, kde ty stojíš, víš, či to je zarovno pod tebou. No, jako by nad gaučem jsme teďka. Ano. A tu mám čtvrku na gauči. No, ale, máme ale teplomer, no ale teplomer ukazuje tu, nie hore. No, no všetky, ale všetky efekty sú dolu, znova bol dolu. Fakt? Že si ve dveřích, vole. Tak, ne, no tak skús tady, no ty nemáš ten, vy? Nebo máš? Ne, ne, nemôžu zobrať. Ale hore som skúšal. Ne, prečo ja, prečo ja, prečo ja, kurva, zase ja? Odkiaľ beží? Z obyvaku. No. Ok, tak ja bežím von niekam dole, nieco. Ne, zamknuté dvere, prečo? Nahoru poď. Dole, hore choď. Hore choď za kameru. Umrem na kamere, pred platnom. Na balkón choďte. Dobrý, zachránil som vás. Jak zachránil som vás? No sebral mi kříž. Takže teď už jedině, že vezmu sůl a... No, takže je dolů, takže choďte zobrat ty platna a choďte dolů. Jak platna, choďte dolů? Počkej, já mám stále růžovou lampičku, ta už nefunguje? Funguje furt. No dobré, ale už jsme objevili, ne, fingerprinty. Dej si, Karlo, si prosím tě prášky. Fingerprint zahoď už, teda ten, tu lampu. John Wick, Gacek 48. What the fuck. Kole. Dobre, tak zahádzujem tú onu. My už nemáme prášky. Ne. Carlos, ty závisláku. Ja mám 13, ty vole. 11. 8. Dobrý, 51, no. Ja mám 42. Je Luke na tom najhoršie, 20. No dobre, ale ako mám teda už iba Sperma Finder, nič viac. Dobrý, dělám tady kroužek, když tak. OK, tak. Nevím, či chcem vidět tvoj kroužek. Jako jdeme hore, alebo dole? Dole. Jenom přenáště. Jo. Okay. Já mám plno asi. Nemůžu nic zjít. OK. Ne, jdem do kruhu. vidím jo. Fotě ju někto, ty vole. Dobro, že po. Jsem... Ne, není po. Jde po někom jiným. Ne, už je po. Nevím, já jsem v kruhu, doufám. Dobrý. Fuck. No, dajte tam ten ony. To píská jak šílený, ty vole. No tak, dvakrát píská. Je tam kamera? Co to je? Co to je? Ešte SGčko by to chcelo tam dať. Naopak je kamera, či ja, platno. Johnny, ty máš nejvíc, držíš kříž a stojíš tady. A ty presúvaj mi všetko. Okej, zase mŕtvolky vysia zo steny, neviem, to niečo musí znamenat, ne? Jo, že ho baví nastrašiť. Ne, ale tie mŕtvoly zo steny, to už ukazoval asi 5 krát. Vypni to MF-ko druhé. Ok, otvorila sa chladnička. Kde je SG-čko? Tady, na zemi. Ale bacha, jo, ta sůl je jenom na jedno použití, takže až to... Tak... Easy.
No tak si nej vypadnite ty vole, to je moja sůl. Prestalo to pípat něco. Ty vole, no. Ok. Jde. Johnny, vem si kříž, no. Ale já ho nevidím, to je ten problém, já ho nevidím. To je dobře. No, já ti povím, proč se to děje, jdu, kam on. Co? No, choď von, máš nejméně a po tebe jde. Jo, sebereš nám sůl. Choď na kameru a teď se pozeraj tam, lebo... počkej, ti jsem je dal tento. Dobré, a čo máme za úlohu, jako čo máme robit teraz, alebo o čo jde? Ještě nemáme toho ducha žádného. Nemáme nič. Jak nemáme nič? EMF, veď to mal fingerprints. A otisk prstu. No, dvě ale máme. To je všetko, no ale počkej. EMF bolo? To nemám zaškrtnuté. Jo, bolo, hej, první, pětka. EMF, level 5, dobré. Takže máme štyroch. Onryo, Wright, Oni, Goryo. To první dej. Tak, Spirit Box to není určitě, hej, takže můžete jít rovno vonku. Jak první? Onryo? Ne, no, já... Čau. Ty vole, počkej, nechovat ma to. Dobré, no, ještě kamera. Furt jsou čtyři, že? Teplota? No, taky nebyla, teplota není. Teplota nebude určitě. Hmm. Takže musí být buď kresba, stvrna ektoplazmy, reakce ducha na ESG. A teplota nebyla? Nemali jste tam freezing? Ne. Freezing nebyl, no. A kdo má tu ektoplazmu? Já mám ektoplazmu, já jdem hledat do pdele, to najdeme. A jdu s tebou. No ale když jsem měl v češtině, tak ale mám hledat v tom obýváku? Jo, okej. Je tu jen kokot, hnusný, debilný! Zabil má. Páte preč, som. Oh my god. Dobrý, vyfotil jsem si to. Tak to dík, ty vole. Johnny, ty už máš jedinou jenom ochranu, takže... Bez ochrany ani krok. Vem Gacovi to, sklíčko a... Vem Gacovi sklíčko a... Jo, jak mám vzít Gacovi sklíčko, když stojí tady, jako... Idem. Kolik má? The fuck! Čo nemá nejvíc, no. Ne, hýbe tu stoličkami, hlupostiami. Tým, že jsem začal hľadať spermu, tak to bude. Ver tomu, že to bude ta sperma niekde. A hľadaj na gauči, podľa mňa. Lebo tam bych ju nechal ja. Kde to mám do... Boha, ja som svetlo zobral druhé. No jasne. Johnny, chránim ťa. Zazia, prečo sa zazia umr? Ale, jako, ale veď som bol v tom solnom roztoku, alebo čo to bolo? No tam zmizel. Jak zmizel? No on ho zrušil. On když zautočí na ten, tak on ho zruší a pak musíš utíkat. Tak jako, na čo to tam je? Co ho zruší? On ho zrušil a potom ty si ostal, no. No byl celý zrušený. Ne, jak to neví. A je, jak to. Jo. Máme ekto? No já už můžu zapísat tak hovno akorát, tak. Vyhrali jsme? Raid. Dobré. Čo robí Raid? Ale chápeš, já jsem to skoro našel, keby ma nezabil, lebo on věděl, že já to hledám. Použijte ekto sličko k nalazení času smrti ducha, provejte rituál na pentagramu a přečtěte si ztracenou poznámku. To má sklíčko. Neviem, Johnny. Johnny. My sme všetko zle urobili, počúvaj. Silné stránky, veľmi pravdepodobne, že bude loviť, když je z húru. Promluvením do Spirit Boxu, použitím UV svietla, nebo svíček jej probudíte. Joj, do pízdy. Sa bavíte, lebo ja som umrel. Ja nemám skličko, kde je skličko? Kde si hľadal to? Snake, ja som videl, že ti môžem veriť. Máš babu. Vlastně ano, můžem ukončit kasinko. Jo, kasinko je hotové. Spustit předpověď, jo, bol to gacek. Čo? No dobré, ideme. Jdeme. Takže jdeme hledat co? Poznámku a... Pentagram. Ty hledej čas. Čumek ho bude mít někde za rohem.
Počkej, já už jsem zadal... Ne, já jsem... Haló, zblblo mi to tu? Dúfam, že ne. Ty nemůžeš zadať už. Gatsek, 73%. 4,25. To je nahoře. Útok? Srnutie, ale já už jsem zadal výsledok. No, ale si tu? Já i ti už si zadal výsledok, ok. Já preto teraz dumem, ty vole, že... Nahoře je pentagram. Mi to nejde spustit, ty vole, tam dumem. Jo, to hučí, ty vole. Útok. O, útok. Som tu, chráním vás. Kde? Necho dolu. Uhum. To je nejhorší v té izbe, to je nejhorší, ne? Je tu. Stojí hore. Jde hore? Nejde hore, stojí na schodoch. Nevidím ho. Na schodoch. Nevidím, zatím nevidím. To je dobře, že ho nevidíš, vole. Mal bys ho být posraný? Kolik gramů stojí asi. Já jsem schovaný v kúpelně. To je super, vole. Si umíriť, podle mě to potřebuješ. Dobre, skončil útok. Určitě. Jakou máme úlohu teraz? 4.25 hodiny. Ještě tu poznámku. Ještě poznámku. Poznámku jako čo? Hledat. Od paní učitelky, vole. Ježmarja, taká nuda, jako... Bububu, poznámku, jako to už je nic. Vole, já mám nulu. Ty vole, ale jako... proč jsem chcípol, jako to jako... On je furt tu. Našel jsem poznámku. Tak jste to vymietli, alebo jako proč tu furt chr... Jo, viděl jsem ho tam, boha, jeho pri schodoch, boha, zasraný. OK, seriem na to. Čau, OK, fakt. Seriem tento dom, celý vydrbaný dom. Aj túto hru debilnú. Prostě je to absolútny. Absolutný shit. Dobre, je preč. Nikdy to už rád nebudem. Teraz, jak vypnem stream, odinštalujem to a bude to na veky vekov. Poďte von. Už tu. Už nemáme nič. No. Jak nemáme nic? Ja už kryš mi zobral. Aha, no to je super. Ja niečo mám, ale nebude sa ti to páčiť. No. Toto nedáme, lebo máme nuly všetci. Musíme rýchlo. Jedulka 3%, ideš. Ne, já mám nulu, já to vidím, Johnny má 3%. Gacek dead, Johnny 4%, Carlos 0, Jedulka 0. John Wick 0. Kolik byl ten čas? 4.25. To nedáš, 4. Čo si blázon. Dám. A to je. Však musíš cez neho, však hodiny sú dolu. Čo tam idete robiť ešte? Hodiny nastavovať. Ježišmarja, vy ste absolútne creepy, debili. Neviem. Prom ja sa nenajdeš, co? Chcete nájsť hodiny? 2. Ja nemám baterku. 4. 25, mám jedny. Jako bych nastavil, ale keby som mal baterku, jako keby som videl, lebo zase... 15, 20... 4, 25 mám, druhé, nahoře. A jedny budu dolu. Jedny dole. Běž dolu, kdo se nebojí. Já bych šel, ale nemám baterku. Já jsem dole. Hovno. Ale nevím, aha, kde jsou ty... Aha, co jsem já? Kde jsou ty třetí? Počkej, ještě jsou někdo a Johnny. Nahoře jsem dala jedny. Johnny, ty máš 3% vole, stojíš venku. Mhm. No a můžem to najít za já? Můžeš. Můžeš, najít hodiny. Technicky, když pojím dole, cez ty rozbité dvere si šel? No ja vidím hovno, absolútne. Útok. No a mne to môže tak vadiť, vieš ako. Ale keď Karlo zomrie, tak už to je jedno. Asi ju mám, neviem, vidím tu nejakú kartu na stole. Ale neviem to zobrať. Limbo. Blbé. Mám tu kartu na stole, je to ona? Hodiny máš hľadať. Ježiši Kriste, tak hovoríte, ne? Ešte podľa poznámku nebo nieco. Hodiny ne, na stene. Ne, už hodiny na stene. Kukačky. Hodiny na stene. Maria Room. Chce to klik. OK. Ale už to? Už skončil útok? Neviem, ja nemám baterku. Ja nemôžem ešte niekam tam, kde je tma, lebo ja nevidím nič. OK. Tak to řeknu, ne? Ja som tady dole schovaný furt. No, můžeš vrát. Preto on stále prečíva, lebo je posera, vieš.
tomu never. Tak. Ne, tak já jsem zase, ne, já to nejdem hledat, já nemám baterku. Ještě jsou já... hodiny, jak tu jsou hodiny v obývačce, hněď pravo. Doprava, doprava. Doprava, do... Ne, já mám absolutně tmu doprava, takže choďte někdo ví, lebo já nevidím ani hovno. Keď vidíš do obývačky? No. Zo spodu, já jsem průduch. Ty už vidíš ty hodiny? Ty už jsem udělal. Oho. Duch sa bojí ducha? No jako vieš, no. Jako. No, že už jsem udělala v tom jednom pokoji. Chybí nám jedny. To no ale to, že musím hrať, kým neprežijem, ne, ne. 3, 4, 25. Okej, něco se posralo. Carlos si pán. Vyhrali jsme? Ano. Teda vy, a ne, asi ne. Poserové. Já jsem natáhla jedny hodiny. Já jsem hledala, já jsem nemal lampu, ty vole, kdyby jsem mal lampu, tak jsem to, King. Mm-hmm. Je celý ten level na mě. Dobré, aby som to shrnul, je to debilná hra. Ale by sme mohli ešte raz, lebo mi ešte chýba 15. Ne, hovno, nejdem ani ešte ani jeden raz, lebo už sme tu 3,5 hodiny, ty vole, a už teraz mám asi... Máš ešte furt druhý level, Gacku. 8 trenky a viac levelov mať nebudem, ale pretože čo? Ten duch ide po mne, ten duch ide stále po mne, ale pretože vidím moju slabú stránku. Mi chybí jedno XPčko do 14. levelu. Ne, on cíti a kuchá, chápeš, potom to jde. Banda, každopádne, ďakujem za hru, Jedlka, Carlos, Johnny, díky moc. Díky. Zablbli sme. Bratia a sestry, ďakujem všete, čo ste sa zastavili a užili si tento tu... Zase o rok. Neviem. Možno to ešte zopakujem, pretože ten... vlastne Halloween sa ešte blíži, to bol taký, že pred Halloween, ale uvidíme. Ja ako netvrdím, že je to zlé, je to creepy. V živote by som to nehral, akože sám single player, nebo neviem. Je to creepy, debilná hra, proste nemám to rád. Každopádne, užívajte večer, díky za hru, majte sa krásne, zatiaľ zdar. Party, vole. Karlo, si vypust mu toho, tu slepici, místo toho psa, Gackovi. Ještě chvilku jsme si online boli, no, nevadí. Fakt? Jo.